Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני פותח את הישיבה 105 של המשפט. בית המשפט נותן החלטה מספר 95. אנו מקבלים את קטעי התדפיס. Herr Präsident, die Übersetzung kommt nicht durch. מה קרה? האם זה בסדר עכשיו? תאמר איזה מילים כדי לבחון את ההעברה. Man hört nur ganz entfernt und leise eine Stimme. זה לא מספיק. Jetzt. בסדר? בית המשפט נותן החלטה מספר 95. אנו מקבלים את קטעי התדפיס הנושאים תיקונים בכתב ידו של הנאשם, שאת הגשתם ביקש היועץ המשפטי, וזאת כחומר לשם הערכת עדותו של הנאשם לגבי קטעים אלה. אני מבקש מבחינה מעשית שבית המשפט ייתן לי שהות לחתוך את הקטעים המתאימים מן התדפיס המקורי ולהגישם אחד אחד. אני מניח שעד מחר בבוקר נוכל לבצע זאת. טוב. אולי תוכלו גם אני יודע, מקווה שלא יתפתח פה ויכוח, אבל אולי זה יקל לפני זה תראו אצל לדוקטור סרבציוס כדי שהוא כן, ברצון. אם כי לדוקטור סרבציוס ברשותו כמובן כל התדפיסים. כן, אבל אנחנו מגבילים את עצמנו לאותם הקטעים שקראנו, שהראינו לנאשם ושביקשנו ממנו להגיב. אבל מכל מקום אין לי כל התנגדות להראות את זה לדוקטור סרבציוס לפני. כן, טוב.
טוב, אם כן, בסדר, מחר בבוקר אדוני יגיש את הקטעים הללו. עכשיו הנאשם ממשיך בעדותו. עכשיו בחקירה חוזרת לשאלות סנגורו. ואני מזכיר לנאשם שהוא מעיד עדיין בשבועה. Jawohl, ich bin mir dessen bewusst. כן, כבוד בית הדין נותן לעצמי דין וחשבון על כך. Herr Zeuge, Sie haben bezüglich einer Reihe von Dokumenten, die Ihnen im Kreuzverhör vorgelegt worden sind, erklärt, es handelt sich Fälschungen. העד אמר בקשר למספר מסמכים אשר הוגשו לו בשעת חקירת שתי וערב שיש בהם משום זיוף. Wollten Sie damit sagen, diese Urkunden seien fälschlich angefertigt oder verfälscht, oder dass der Inhalt fehlerhaft und unrichtig sei? הרצה בזאת לומר כי המסמך כשלעצמו כולו זיוף שהוכן כזיוף או שזויף מעיקרה, או שרצה לומר כי התוכן לקוי ואינו תואם את האמת. Ich glaube nicht, dass ich gesagt habe, die Urkunden sind gefälscht. Das ist mir eigentlich nicht in Erinnerung. Aber אינני חושב שאמרתי כי המסמכים עצמם מזויפים, כזאת אינני זוכר בעצם. es gibt hier einige Urkunden, die freilich schon lange zurückliegen, die aus Nürnberg offenbar kommen, die mir völlig fremd sind. אך יש כאן כמה מסמכים המונחים כבר זמן רב והבאים מנירנברג והזרים לי. Herr Zeuge, der Ankläger stützt sich im großen Umfang auf die sogenannten Sassen-Memoiren. Zu dem Wahrheitsgehalt und der Echtheit dieser Memoiren habe ich noch einige Fragen. התובע של עתיר העד היא מסתמך במידה רבה על מה שנקרא זיכרונות זסן. עוד שאלות אחדות לי באשר לנכונותם ולאמיתותם של זיכרונות זסן אלה. Herr Präsident, es ist ein sehr störendes Geräusch im Kopfhörer. אדוני אב בית הדין, יש זמזום מפריע ביותר באוזניות. רעש. בסדר? תסגור את השופטים. האם זה עכשיו סולק? Jetzt ist besser. טוב. עכשיו גוטב. Wie haben Sie Sassen kennengelernt? איך נתוודעת אל זסן? Sassen lernte ich unbewusst anlässlich eines Corzeni-Besuches in Buenos Aires kennen. נתוודעתי אל זסן מבלי שידעתי זאת בשעת ביקורו של סקורצני בבואנוס איירס. Und bewusst anlässlich einer Anfrage seines Socius bezüglich meiner Bereitschaft, aus meinen Erinnerungen etwas niederzuschreiben. וביודעין, בשעה שפנה שותפו אליי בשאלה אם מוכן אני לרשום דבר מה מזיכרוני. Das eine war etwa
56, 57, ich entsinne mich nicht genau, wann es gewesen ist, und das andere war eine Zeit lang vorher. האחד היה, המקרה האחד בשנת 56 או 7, אינני זוכר בדיוק את התאריך. המקרה השני מעט לפני כן. Waren Sie mit Sassen befreundet? היית בידידות עם זסן? Ja, durch die Jahre kann man wohl sagen. כן, במשך השנים אפשר לומר כך. Sie sagten, er hat Ihnen den Vorschlag machen lassen, ein Buch über Ihre Erinnerungen herauszugeben. אמרת שהוא גרם לכך שהציעו לך את ההצעה להוציא ספר על זיכרונותיך? Das hat eigentlich nicht Sassen gemacht, sondern sein Sozius. Aber das ging dann durcheinander und beide sprachen zusammen, sodass ich nichts Genaues darüber weiß. Ich möchte sagen, sein Sozius hatte als erster den Anstoß gemacht. זאת בעצם לא אומר, בעצם שותפו הוא אשר הציע את ההצעה, אחר כך דיבר גם הוא, העניינים התערבבו, שניהם דיברו איתי, אך אם לדייק עליי לומר ששותפו הוא אשר הציע ההצעה הראשון. Ich lege Ihnen eine Übersetzung aus der französischen Zeitschrift L'Exprès vom 1. Dezember 1960 vor, wo Sassen über das Zustandekommen der Bekanntschaft berichtet, und bitte Sie, da einmal Stellung zuzunehmen. אני מגיש לך תרגום מדברי עיתון צרפתי לאקספרה מתאריך 1 בדצמבר 1960, אשר בו מספר זסן כיצד נתוודעתם, אבקשך לנקוט עמדה כלפי זאת. Ich lese Ihnen der Zweckmäßigkeit halber die entscheidenden Stellen vor. Jawohl. Und bitte Sie nachher um Stellungnahme, ob sich das mit Ihrer Darstellung deckt. למען היעילות אקרא באוזניך את הפסקאות המתאימות ואשאלך לאחר מכן אם הדברים תואמים את תיאורך שלך. In der Zeitung heißt es, כתוב בעיתון לאמור, 4 Jahre bevor der israelische Geheimdienst Eichmann entdeckte und ihn aus Argentinien entführte, hatte Sassen schon seine Befragung beendet. Er hatte sogar live ein erstes Angebot gemacht, das zurückgewiesen worden war. Sassen ist selbst ein Mann mit belasteter Vergangenheit. Zur Hälfte Holländer, zur Hälfte Deutscher, hat er in der Waffen-SS gedient. Mitten im Kriege ist er nach Amsterdam zurückgekehrt, um eine Nazi-Zeitung zu leiten. Nach dem Zusammenbruch, als er von den Holländern als Kollaborateur gesucht wurde, ist er nach Irland geflohen, von wo er im Jahre 1947 nach Argentinien gegangen ist. Seit dieser Zeit hat er als unabhängiger Journalist gearbeitet und für eine große Zahl von Zeitungen und Magazinen geschrieben, darunter auch für Life. Er hat niemals seinen Namen geändert, der im Telefonbuch von Buenos Aires stand. Er hat selbstverständlich viele Nazi-Freunde in Argentinien gefunden. Er ist jetzt 43 Jahre alt, er scheint aber nichts von seinem blinden Opportunismus verloren zu haben, von dem seine Vergangenheit zeugt. Eine Mittelüberschrift, der Mann mit dem Zucken. Nach seiner eigenen Darstellung erwartete Sassen eines Tages im Jahre 1955 in einer Wirtschaft in Buenos Aires einen Freund. Dort bemerkte er neben sich einen Mann mit einer Brille, der ein Zucken des linken Mundwinkels hatte. Da ich mich sehr für Theater und Gesichter interessiere, erzählt er, fing ich an, diesen Mann zu betrachten. Aber das hat ihm nicht gefallen. Er hat sich umgesehen, um festzustellen, ob ich nicht jemand anders beobachte. Dann hat er mir in einem trockenen Ton auf Deutsch gesagt, was interessiere ich Sie so? Und so ist die Unterhaltung in Gang gekommen. Der Mann mit dem Zucken hat sie als Ricardo Cromay, einem früheren Mitarbeiter von Adolf Eichmann, vorgestellt.
Als er hörte, dass Sassen Journalist war, sagte er ihm, er hätte eine Bombengeschichte zu erzählen, die von großem historischen Interesse wäre. Sie bezöge sich auf die Zahl der Juden, die im Zweiten Weltkrieg getötet worden seien. Gespannt lud Sassen den Mann zu sich ein und begann ihn auf einem Tonband zu befragen. Ich hatte keine Sekunde eine Ahnung, dass es Eichmann sei, versicherte Sassen. Er hatte mir gesagt, Eichmann wäre in der Nähe von Linz umgekommen. Eines Tages aber passierte dem Mann mit dem Zucken ein Versehen. Im Laufe einer Befragung fuhr er plötzlich auf, wie könnte ich Eichmann befehlen, dass... Sassen hielt das Tonband an und sagte, ich glaube, Sie brauchen mir nicht mehr viel zu sagen, nicht wahr? Überschrift 2 Waffengefährten. Nachdem Eichmann seine wahre Person preisgegeben hatte, schreibt Sassen, habe ich mich leidenschaftlich für diese Angelegenheit eingesetzt und versucht zu erfahren, ob es sein Gewissen war, das ihn gedrängt hatte zu sprechen, oder ob er dies aus anderen Gründen getan hatte. Ich betrachtete es als eine Berufsaufgabe, soweit nur möglich die erschütternde und blutige Geschichte der Hinmordung der Juden während des Krieges aufzuklären. Ich meinte, dass man das Licht der detaillierten Erinnerungen Eichmanns über dieses dunkle und blutige Kapitel der modernen Geschichte leuchten lassen solle. Die Deutschen wie die Juden und die ganze Menschheit haben einen Anspruch auf diese Klärung. Dies ist sicherlich die Lesart von Sassen. Es gibt aber gute Gründe anzunehmen, dass er von Anfang an wusste, mit wem er sprach. Schließlich sind Eichmann und er beide Nazis, alte SS-Leute und Flüchtlinge, und es ist klar, dass sich ein gewisses Vertrauen zwischen den beiden Leuten gebildet hat, mit Rücksicht auf die gemeinsame Vergangenheit. Wollen Sie dazu Stellung nehmen, ob diese Darstellung von Sassen richtig ist? Ich kann dazu nur sagen, richtig ist das, was ich vorhin gesagt habe. Ich kann dazu nur sagen, richtig ist das, was ich vorhin gesagt habe. לכן, מה התשובה לשאלה של הסניגור? האם זה נכון או לא? Dass das nicht richtig ist, sondern das, was ich vorhin gesagt habe. טוב, אז אנחנו נחזיר אצל לסניגור. תרגום המובאה. תרגום פה. כארבע שנים עדיין לפני זקוקים לתרגום. ששירות הביון הישראלי גילה את אייכמן וחטף אותו מארגנטינה, כבר סיים זסן את חקירתו. אפילו הציע ללייף הצעה ראשונה אשר נדחתה. זסן עצמו הוא אדם בעל עבר מפליל, חציו הולנדי, חציו גרמני, שירת בוואפן אס-אס. באמצע המלחמה חזר לאמסטרדם כדי לעמוד בראש רשות נאצית. לאחר ההתמוטטות, כאשר חיפשו ההולנדים כמשתף פעולה, ברח לאירלנד, ומשם הלך בשנת 1947 לארגנטינה. מאז אותו זמן עבד כעיתונאי בלתי תלוי, וכתב למען עיתונים וכתבי עת רבים, ביניהם גם עבור לייף. מעולם לא שינה את שמו, ובשמו זה מופיע גם בספר הטלפונים של בואנוס איירס. כמובן שמצא ידידים נאציים לרוב בארגנטינה. עתה הוא בן 43 שנה, אך נראה שלא עבד לו ולא כלום מן האופורטוניזם העיוור שלו, אשר עברו יוכיח עליו. כותרת משנה, האיש עם ההעוויה. לפי תיאורו שלו, חיכה זסן יום אחד בשנת 1955 בבית מרזח בבואנוס איירס לאחד מידידיו. שם שם לב כי על ידו ישב, במרכאות כפולות, איש
שהרכיב משקפיים אשר היו לו ההוויות בפינת פיו השמאלית. מאחר והתעניינתי מאוד בתיאטרון ובפרצופים, מספר זסן, החילותי מעיין באיש זה, מסתכל בו. זה היה למורת רוחו. הוא הסתובב כדי לראות אם אינני מתבונן אולי באדם אחר. אחר כך אמר לי בטון יבש ובשפה גרמנית, מה זה אני מעניין אותך כל כך? וכך החלה השיחה. האיש בעל ההוויות הפנים הציג עצמו בשם ריקרדו קרומאי, אחד ממשתפי פעוליו, מי שהיה בעבר ממשתפי הפעולה של אדולף אייכמן. כששמע שזסן הוא עיתונאי, אמר לו שיש לו לספר סיפור פצצה בעל עניין היסטורי רב ביותר. המדובר הוא במספר היהודים אשר הומתו בימי מלחמת העולם השנייה. זסן היה מתוח, הזמין את האיש אליו והתחיל מציג לו שאלות אל סרט הקלטה. זסן מאשר ואומר כי לא חשד, אף לא חשב לרגע קט כי זהו אייכמן. האיש אמר לי כי אייכמן נספה בקרבת העיר לינץ. אך יום אחד קרתה פליטת פה לאיש בעל ההוויות הפנים. בשעה שהוצגו לו שאלות, פרץ פתאום ואמר, איך יכולתי אני אייכמן להורות כדבר הזה? זסן עצר את ההקלטה ואמר, סבורני שלא נשאר לך עוד הרבה מה לגלות לי, לא כן? עוד כותרת משנה, שני רעים לנשק. לאחר שהפקיר אייכמן את זהותו האמיתית, כותב זסן, נרתמתי בצורה רבה ביותר לעניין הזה וביקשתי להיוודע מהו אשר האיץ בו לדבר, אם היה זה מצפונו או אם עשה זאת מסיבות אחרות. ראיתי בכל העניין הזה תפקיד מקצועי ככל האפשר, לברר את הפרשה המזעזעת ועקובת הדם של רצח היהודים בימי המלחמה. סבור הייתי כי יש לשפוך אור על זיכרונו ובזיכרונו של אייכמן על הפרשה האפלה ועקובת הדם הזאת בהיסטוריה המודרנית. לגרמנים וגם ליהודים ולכל האנושות כולה יש זכות להבהרה הזאת. זאת היא ללא ספק גרסתו של זסן, אך יש סיבות טובות המביאות אדם להנחה כי ידע מלכתחילה עם מי הוא מדבר. סוף כל סוף הינם נאצים שניהם, גם אייכמן וגם הוא, אנשי אס ותיקים ופליטים, וברור שנוצר אמון מה בין שני האנשים האלה בהתחשב עם העבר המשותף. עד כאן המובאה. שאלת הסניגור, התרצה לנקוט עמדה ולומר אם נכונים הדברים. תשובת הנאשם, על כך אוכל לומר רק כי נכון מה שאמרתי לפני כן. לשאלת אב בית הדין, מה פירושה של תשובה הזאת? הנאשם, שזה לא נכון, ונכון מה שאמרתי קודם. Warum glauben Sie, dass Ihr Freund Sassen
dann diese falschen Angaben gemacht hat. אם כן, מדוע סבור אתה נתן ידידך זסן את הנתונים הבלתי נכונים האלה? ובכן, אינני רוצה להפריע לחקירה החוזרת, אבל עדיין לא הוכח לנו שהדבר הזה בא מזסן, ולכן צורת שאלה זאת אינה כשרה לדעתי. כן. Ich werde mich nach dem Einwand richten. אני אנהג לאור ההתנגדות הזאת. Sie haben aber gehört, dass Sassen Äußerungen gemacht hat, die hier in der Presse wiedergegeben sind, wonach er eine andere Darstellung gibt. שמעת בוודאי כי זסן התבטא בצורה אשר הובאה בעיתונות, אשר לפיה הוא נותן תיאור אחר. Wie erklären Sie sich das? כיצד אתה מסביר זאת לעצמך? Unter Presse meinen Sie, Herr Verteidiger, dies eben vorgelesene? כשאתה אומר עיתונות, אדוני הסנגור, מתכוון אתה למה שנקרא זה עתה? Da habe ich gar keine Erklärung. Ja, danke. על כך אין לי בכלל כל הסבר שהוא. Hat Sassen Ihnen einmal mitgeteilt, dass er dieses Ergebnis des Interviews bereits einmal der Zeitschrift Live angeboten hätte vor längerer Zeit, also nicht erst nach ihrer Verhaftung? האם הודיע לך זסן אי פעם שהציע לשבועון לייף את תוכן שיחותיו אלה כבר לפני זמן רב, זאת אומרת לא לאחר מעצרך? Nein, davon habe ich nichts gehört. לא על כך לא שמעתי דבר. Was sollte der Zweck des Buches sein? מה הייתה מטרת הספר? Der Zweck dieses Buches sollte sein, das zu schildern, was sich zugetragen hat. מטרת הספר הייתה לתאר את אשר אירע. Wobei ich nun auf Befragen meistens sagen musste, das weiß ich nicht oder da kann ich mich nicht entsinnen. Aber davon konnte ja nun kein Buch entstehen. Geschehen waren aber die Sachen. Ich hatte eine gewaltige Gedächtnislücke, denn ich habe komplett abgeschaltet gehabt. Und nun war es so gewesen, dass man übereinkam, es sei ja schließlich auch nicht wichtig, wichtig sei, die Tatsache festzustellen, die geschehen war. Und da ist nun mit schriftstellerischer Freiheit gesprochen worden, von schriftstellerischer Freiheit gesprochen worden und so weiter, sodass es per saldo an sich ja wieder keine Lüge gewesen wäre, weil die Fakten ja nun geschildert gewesen sind. Und es war auch mir gleichgültig, ob das nun durcheinander gebracht wird oder nicht. Die Hauptsache war mir auch gewesen, vom sachlichen Standpunkt, dass das Geschehnis als solches niedergeschlagen war. המדובר היה בהצגת שאלות, וכאשר הוצגו לי השאלות הייתי בעצם צריך לענות מפעם לפעם, אינני יודע, אינני זוכר. אולם ברור היה שלא כך ייכתב ספר. אז החשוב היה בכל זאת להכניס את הדברים ואת המאורעות אשר אירעו. היה כאן פגם גדול בזיכרוני, היה חלל בזיכרון שלי, ואז הוסכם כי בעצם לא חשוב... אני כאילו הפסקתי את הזרם, ich habe abgeschaltet. כי אני כאילו הפסקתי את הזרם. והוסכם אז בינינו כי לא כל כך חשוב מה באמת אני זוכר, חשוב מה קרה. ודובר על חופש הניתן לסופרים ולמחברים, וכי חשוב אם כן לתאר את הדברים אם גם אינני זוכר אותם. היתרה המתקבלת איננה שקר, היתרה המתקבלת היא עובדות שקרו ושתוארו. חשוב לי מבחינה עניינית שיאמרו הדברים הענייניים כפי שהם קרו וכך הם נכתבו.
Hat Sassen Ihnen bezüglich der Tendenz des Buches irgendwelche Weisungen gegeben oder Forderungen gestellt? האם באשר נטיית הספר, נתן לך זסן יהיו הוראות או דרש יהיו דרישות? Ja, nämlich, dass ich möglichst zu allem etwas sagen soll, damit die Fülle vorhanden wird. Er aber, שאני אומר דבר מה לכל דבר כדי שיתקבל המלאי הדרוש. er aber hätte dann als Co-Autor, wie es genannt wurde, diese Sache in eine Buchform zu bringen gehabt. כן, אולם הוא אחר כך ינסח את הדברים בצורת ספר, באשר הוא השותף לחיבור כפי שקראו לזאת. Ich habe meine Frage vielleicht nicht klar genug gestellt, אולי לא הבהרתי במידה מספקת את שאלתי. ob Sassen verlangte, dass das Buch eine bestimmte Tendenz haben solle. האם דרש זסן כי תהיה נטייה מוגדרת לספר זה? מגמה, סליחה, תודה. Ja, anfänglich war es so gedacht von denen, die mich befragten dieserhalb, dass von der ganzen Geschichte nach Tunlichkeit Hitler ausgeschert werden solle. Und da war die Tendenz ursprünglich so gewesen, als ob ich gewissermaßen hier diese Sache auf mich hätte nehmen sollen. Nun habe ich gesagt, das glaubt ja kein Mensch, wenn ich das sagen würde. Außerdem stehe ich auf dem Standpunkt, dass man den Mann, der das nun befohlen hat, auf gar keinen Fall ausspannen kann, denn das wäre ja überhaupt, da braucht man ja gar nicht erst anfangen mit dem Niederschreiben. כן, War damals בתחילה היה המדובר וחשבו במידת האפשר להוציא את היטלר מכלל התמונה הזאת. המגמה הייתה להטיל את הדברים עליי. אז אמרתי לו, הן לא יאמין איש בדבר הזה אם אומר אותו, וגם אין כל מקום להוציא את האיש אשר ציווה על הדברים האלה. כך אי אפשר לכתוב זאת. war damals noch Perron an der Macht, wie Sie das Buch diktiert haben. האם נכתב את הספר הזה עוד בימי שלטונו של פרון? Jawohl, ich glaube, damals war noch General Perón Präsident der Republik Argentinien. כן, נדמה לי שהגנרל פרון היה אז עדיין נשיאה של הרפובליקה הארגנטינית. Sollte das Buch auf diese Stimmung, die peronistische Stimmung, abgestellt werden? האם הכוונה הייתה שספר זה יחפוף את המגמה של האווירה הפרוניסטית? Das glaube ich nicht, aber besser, glaube ich, wäre gesagt, es sollte in nationalistischer Hinsicht irgendwie verlaufen. So würde ich das vielleicht eher ausdrücken, wenngleich ich auch nicht weiß, ob dieser Ausdruck richtig ist. Richtig jedoch ist das, was ich vorhin gesagt habe, man war bestrebt, hier die Person Hitlers rauszuschälen aus dem ganzen Komplex. אינני סבור שכך אפשר להגדיר את הדברים. יותר טוב אולי לומר כי נתנו דגש בעניין הלאומניות. אינני יודע אם זה, אפילו אם זה הנכון, עניין הלאומנות. אולי נכון יותר לומר, כפי שאמרתי קודם, כי הייתה השאיפה לקלף את היטלר החוצה מכל הפרשה הזאת. Entsprach nun das, was niedergeschrieben wurde, insgesamt auch Ihrer Auffassung oder haben Sie sich zu Übertreibungen hinreißen lassen? האם חופף הכתוב בכללותו את תפיסתך שלך, או האם נתת שיגררו אותך לגוזמאות?
im Anfang des jeweiligen Beisammenseins nicht. Da habe ich Kontra gegeben. Im Laufe der zunehmenden Aufnahme von Alkoholikas ist man natürlich, wie das dann schon so geht, deswegen habe ich die ganze Sache als Wirtshausgespräche bezeichnet. Nur als ich dann die Sache zur Korrektur kam, da standen mir die Haare zu Berge und dann habe ich angefangen, die Korrekturfahnen zu schreiben. בתחילה, בכל ישיבה משותפת כזאת, עוד נתתי קונטרה. מה פירוש הביטוי הזה? אני לא מכיר אותו. Was heißt das Kontra gegeben? Übersetzen Sie mir das. Also, wenn im Anfang einer Sitzung, wenn mir hier, sagen wir mal, Sachen, wenn ich sagte, ich kann mich nicht erinnern oder irgendwie Sachen suggeriert wurden oder aus der Nase gezogen wurden und solange ich noch kampffreudig war, habe ich Kontra gegeben, habe gesagt, nein, es Haben ist so sich oder so. dem gewehrt, ja? Das ist damit gemeint. Ich glaube, es ist ein Ausdruck, der aus dem Kartenspiel kommt. Man gibt Kontra. Aha. שאלת אב בית הדין, אינני מבין את הביטוי הזה. מה זה לתת קונטרה? אולי תתרגם לי זאת. טוב, הנאשם מסביר, התנגדתי. בקיצור. כן, אמר יותר מזה. מה? אמר יותר מזה. אם בתחילת הישיבה חלבו ממני משהו, רצו להביא דברים שלא היו, אז התנגדתי. הסנגור מסביר שזה מונח הלקוח מתורת הקלפים. ממשחק הקלפים. ממשחק הקלפים. Wurde וברבות הישיבה, כאשר רב השיכר, כפי שהדברים הולכים, כמובן שזה היה אחרת, ולכן כיניתי את השיחות האלה בשם שיחות באווירת בית מרזח. אולם לאחר מכן, כשבאו ההגהות אליי, סמרו שערותיי, ואז החלטתי על גיליונות ההגהה והתיקון האלה. wurde während des Interviews das Tonband abgeschaltet und dann zunächst mal besprochen, was beim nächsten Abschnitt kommt und erklärt, wie man sich dazu einzustellen habe und wie sie sich zu äußern hätten. האם בשעת השיחות הפסיקו את ההקלטה מפעם לפעם ודנו מראש כיצד ילובן כל העניין, איזו עמדה תהיה לגביו ואיך תהיה הגישה? Nein, das Tonband lief meines Wissens immer, jedenfalls ich hatte keine Kontrollmöglichkeit, das festzustellen, ob es lief oder nicht. Es wurde zeitweilig abgestellt und dann lief es eben wieder. Ich habe mich darum auch nicht gekümmert. לא לפי מיטב ידיעתי נמשכה ההקלטה כל הזמן, לא הייתה לי על כך ביקורת, אפשרות לבקר את הדבר, מפעם לפעם העמידו את המכונה, אחר כך היא שוב פעלה, אבל אני לא התעניינתי בכך. Hat Sassen Ihnen bezüglich der Brandaktion erklärt, Ware gegen Blut, Blut gegen Ware, das ist schlecht, da muss etwas anderes gebracht werden. האם אמר לך זסן בהקשר למבצע ברנט שסחורה תמורת דם, דם תמורת סחורה זה לא טוב, שיש לנסח זאת אחרת? הייתי רוצה שדוקטור סבציוס ינסח את שאלותיו לא בצורה מדריכה כזאת. זאת אומרת, שלמעשה שמה את התשובה בפי הנאשם. טוב, בבקשה, עכשיו שיענה. Diesen Begriff Ware gegen Blut und Blut gegen Ware hörte ich damals zum ersten Mal. Aber was nun weiter hier besprochen wurde und was mir gesagt hat, dessen entsinne ich mich nicht mehr. מושג זה סחורה תמורת דם, דם תמורת סחורה, שמעתי אז לראשונה. אך שאר הדברים שנדונו כאן
אינני זוכר אותם עוד. Der Ankläger hat mehrfach hervorgehoben, dass sie Befugnisse ausgeübt hätten, die sie als einfacher Referent nicht hätten haben können. התובע הדגיש מפעם לפעם את העובדה שהיו לך סמכויות ופעלת לפיהן, סמכויות אשר לא יכלו להיות לך כראש מחלקה פשוט ורגיל. Haben Sie sich bei den Besprechungen mit Sassen auch über diesen Punkt unterhalten? האם דנת גם בעניין זה בשיחותיך עם זאסן? Das ist mir jetzt nicht in Erinnerung. Aber ich habe meine Befugnisse als Referent nie überschritten. Im Gegenteil. דבר זה איננו זכור לי כאן, אבל מעולם לא חרגתי מסמכויותיי כראש מחלקה, להפך. Ich darf Ihnen dann einmal vorhalten, was Sie selbst im Heft 2 auf Seite 86 unten gesagt haben. יותר לי על כן להציג בפניך מה שאמרת בעצמך בחוברת 2 בעמוד 86 למטה. זה עוד לא הוגש עד עכשיו. זאת אומרת, זה עוד לא הוזכר עד עכשיו. Nein, es ist nur zur Unterstützung des Vortrags jetzt. Es wird doch nicht einreichen. לא, זה גם לא יוגש עתה, זה רק לחיזוק ההרצאה. אני חושב שהסנגור יכול לחקור על קטעים שאנחנו דנו בהם בחקירת שתי וערב. אם הוא רוצה להגיש את הכל, בבקשה, אבל אז את הכל. טוב, אולי אדוני, אבל אם הוא יקרא כמו שאתם קראתם, מה אדוני יאמר? זה בהחלט מדריך את העד. לי מותר, אבל אינני חושב שזה כשר בחקירה חוזרת בצורה כזאת. למה הוא לא יכול להגיש חלקים אחרים? ההבדל הוא קודם כל זה שדוקטור סרבציוס אומר לו מה שאתה בעצמך אמרת בדף כך וכך. הוא נוגע לחלקים שהיועץ המשפטי ביקש להגיש, הייתה מחלוקת אם הוא אמר או לא אמר. פה בנוגע לחלק הזה אומר הסנגור עצמו שהנאשם אמר את זה. אז למה זה לא כשר להגיש את זה? אבל מצד שני, רק להקריא את זה ולא להגיש את זה, אני רואה. טוב, אם הסנגור רוצה להגיש קטע אחד, בגלל זה באמת לא כדאי לבזבז את זמנו של בית המשפט. אם זה יהפך לשיטה, אני אצטרך לשקול את עמדתי. האם זה יהפך לשיטה, דוקטור סרבציוס? Es sind insgesamt drei sehr kurze Stellen, die ich aber doch für wesentlich halte zur Charakterisierung der ganzen Bandaufnahmen. אלה הם בסך הכל 3 קטעים קצרים למדי, אשר בכל זאת נראים לי כחשובים לשם אפיונה של כל ההקלטה הזאת. טוב, אז בכל אופן זה אפשר להראות לנאשם, כן? על זה כבר הסכמנו. יש לו כבר. אז תן לנו את זה. Ich lese Ihnen den Abschnitt vor und Sie wollen erklären, ob Sie das damals hier mitgeteilt haben. אני קורא את הקטע הזה באוזניך, ותואיל נא להביע, ותואיל נא לומר אם אמרת כדברים האלה אז. Es heißt dort, ich hatte ja nie in meinem Leben eine schriftliche Sondervollmacht des Reichsführers. Ich hatte nie eine... לא, Dann ist das... לא. Heft 2. Dann ist das ein Versehen, denn es muss ja diese Stelle sein.
Es ist eine Verwechslung in den Exemplaren. נס חפצי חזרה. עכשיו תן לו אחד מזה. גם לא. Augenblick. Das ist auf der Seite 67 unten. נפלה כאן טעות, זה בעמוד 67 למטה. Ich hatte ja nie in meinem Leben eine schriftliche Sondervollmacht des Reichsführers. Ich hatte nie eine schriftliche Sondervollmacht des Chefs der SIPO. Ich hatte überhaupt nichts Besonderes oder Extravagantes. Ich habe, fehlt etwas meines Dienstgrad, meiner Dienststellung, und ich habe allerdings, das sage ich, immer 100%ig gearbeitet, und ich habe vor allen Dingen die Sache durchdacht, und ich war in meiner Befehlsgebung bestimmt nicht lau gewesen. Auf der nächsten Seite, erste Zeile ist nicht lesbar. Halte keinen Schwanz mehr abnehmen. Es hätte keinen Zweck, doch ich bekenne mich, ich habe meinen Dienst exakt und korrekt durchgeführt, sodass Müller mir einmal sagte, hätten wir 50 Eichmänner gehabt, dann hätten wir den Krieg automatisch gewinnen müssen. Das soll sich aber nicht beziehen und hat sich auch nicht bezogen auf Verlust blutlicher Substanz des Gegners. Nein, das hat sich bezogen auf hartes Durchsetzungsvermögen und auf eine bedingungslose Ausführungstreue erhaltener Befehle. Ist das zutreffend, dass Sie so etwas erklärt haben damals? Ich muss auch hier wieder sagen, wörtlich kann ich keine Stellung dazu nehmen. Sinngemäß ist es richtig. טוב, עכשיו נסמן את זה, כן. תרגום המובאה. הן מעולם לא קיבלתי בימי חיי ייפוי כוח מיוחד מטעם הרייכספירר, מעולם לא היה לי ייפוי כוח בכתב מטעם ראש משטרת הביטחון, בכלל לא היה לי שום דבר מיוחד או יוצא דופן. אני בתוך כאן חסרה מילה של דרגת השירות שלי, של עמדת השירות שלי, ובוודאי מכל פנים, זאת אומר, אני פעלתי תמיד ב100%. ומעל לכל חשבתי על הדברים באופן יסודי, ובוודאי שלא הייתי פושר בנתינת הפקודות שלי. כאן חסרה עוד שורה. לא להסיר את, אני חושב הכוונה, זנב השטנים, לא היה לכך כל טעם, אולם מתוודע אני ואומר שביצעתי את תפקידי בדיוק ובצורה קורקטית, כך שאמר לי מילר פעם אחת, אילו היו לנו 50 אייכמנים, אמר לי, היינו מנצחים אוטומטית במלחמה. אבל אין הכוונה בזאת, וגם לא הייתה הכוונה בזאת, באיבוד דם אצל היריב, לא. הכוונה הייתה לכושר ביצוע קשיח ולנאמנות ביצוע ללא כל תנאים לפקודות שנתקבלו. שאלת הסנגור, האם זה נכון שאמרת דבר כזה אז? תשובת הנאשם, גם כאן אוכל רק לומר שאינני ערב לנוסח מילה במילה, אך תוכן הדברים נכון. סימנתי את הקטע בנון 100. Zeuge, welchen Dienstrang hatten die Leiter der Dienststellen, mit denen Sie in Ungarn zu tun hatten? שאלתי אל העד, מה הייתה דרגת השירות של האנשים אשר היה לך עניין עמהם בהונגריה? Auf deutscher Seite. Ja. מן הצד הגרמני? כן. Das war der
Befehlshaber der Sicherheitspolizei, er war SS-Oberführer. Das ist ein Zwischengrad zwischen Oberst und Generalmajor. Dann er unterstand dem höheren SS-Polizeiführer. Dieser war SS-Obergruppenführer und General der Polizei. Und zu tun hatte ich auch noch, wenn auch nicht viel, mit Fesemeyer. Fesemeyer war, glaube ich, SS-Gruppenführer und Gesandter und Bevollmächtigter des Reiches. Und warum hatten Sie einen so niedrigen Dienstrang? Bitte? Warum hatten Sie einen Dienstrang als Obersturmbannführer? Weil ich als Referent keinen höheren Dienstgrad haben konnte. היו אלה מפקד משטרת הביטחון וה-SD, נדמה לי שהיה זה בדרגת SS אוברגרופנפיורר, זאת דרגה אשר בין קולונל ובין גנרל מיור. הוא היה כפוף למפקד הבכיר של ה-SS והמשטרה, שהייתה לו דרגת SS אוברגרופנפיורר וגנרל של המשטרה, ועוד היה קשר, לא קשר רב, אבל קשר כלשהו עם וייזנמאייר, שהייתה לו דרגת SS גרופנפיורר, הוא היה גם ציר ומיופה כוח מטעם הממלכה. שאלת הסניגור, מדוע הייתה לך דרגה כה נמוכה ונחותה של אוברשטורמבנפיורר? תשובה, כי בתור ראש מחלקה לא יכלה להיות לי דרגה גבוהה יותר. Haben diese höheren Offiziere angenommen, dass Sie aus eigener Machtvollkommenheit ihnen Weisungen erteilen würden? האם הניחו הקצינים הבכירים האלה כי אתה יכול לתת להם הוראות בתוקף סמכותך שלך? Das konnte ich ja nicht, denn ich war Ihnen ja unterstellt. Ein Unterstellter kann ja seinem Vorgesetzten keine Weisungen erteilen. זאת לא יכולתי כי הרי הייתי כפוף להם. אין אדם כפוף למפקדים יכול לתת פקודות לממונים עליו. Ich hatte gefragt, ob diese Vorgesetzten angenommen haben, Sie kommen aufgrund eigener Machtvollkommenheit. Ich ordne an, ich erteile eine Weisung. Oder was die Auffassung dieser Herren war. אני שואל על תפיסתם של הקצינים האלה. האם יכלו להניח שאתה בא בתוקף סמכותך שלך ואומר אני מצווה, אני נותן הוראה? מה הייתה תפיסתם שלהם? Eine solche Auffassung konnten sie gar nicht haben, weil ich ja zum Beispiel, wenn ich irgendeine kleine Dienstreise machen musste, deren Genehmigung alleine schon für eine kleine Dienstreise haben musste. לא יכלה להיות להם תפיסה כזאת, כי הרי כשיצאתי למשל לנסיעת שירות קטנה, היה עליי לקבל הסכמתם שלהם. Und in sachlichen Angelegenheiten hatten ja meine Vorgesetzten die Linienführung und befahlen mir. ובדברים ענייניים ציוו והנחו הממונים עליי. Der Ankläger hat Ihnen weiter vorgehalten, dass Ihre Sachbearbeiter sehr selbstständig gewesen seien und unmittelbar auch mit ausländischen Regierungsstellen verhandelt hätten. התובע גם הציג לפניך כעובדה כי עובדי המדור שלך היו עצמאיים ביותר ונשאו ונתנו באופן עצמאי עם אנשי ממשלות זרות. Haben Sie solchen Referenten Aufträge gegeben, unmittelbar zu verhandeln? האם נתת הוראות כאלה לעובדים אצלך לשאת ולתת באופן עצמאי? Ein Sachbearbeiter ist nicht Referent, aber sind hier darunter gemeint die sogenannten Berater für Judenfragen? Ja. עובדי מדור אינם רפרנטים, אבל האם הכוונה היא כאן למי שכונה בשם יודנבראטר, יועצים לעניינים יהודיים? כן. Ich habe Ihnen keine Aufträge gegeben, dies oder jenes durchzuführen. Die Aufträge ergingen von oben und in der Regel sind die Judenberater, wenn sie in Berlin gewesen sind, in erster Linie erst mussten sie sich melden beim Auswärtigen Amt, dann bei der Attaché-Gruppe und von der Attaché-Gruppe gingen sie automatisch entweder zum Chef der Sicherheitspolizei oder zu dem Amtschef 4 Gruppenführer Müller, schon alleine aus den Gründen,
weil es eben die Vorgesetzten waren, die auch in personeller Hinsicht entscheiden konnten und liefen mich, den Dezernenten, als Letzten an. לא יכלו לקבל הוראות כאלה לביצועים ממני. הוראות קיבלו מלמעלה, וכשהופיעו בברלין אז כבר התייצבו קודם כל אצל מיניסטריון החוץ, התייצבו אצל קבוצת הנספחים, ובאופן אוטומטי היו מתייצבים אצל הממונים, ראש משטרת הביטחון ואצל ראש משרד ארבע, מולר. אלה היו לא רק הממונים מבחינה עניינית אלא גם מבחינת הסגל, המנגנון, ורק בתור תחנה האחרונה הגיעו אליי, אל ראש המחלקה. Es sind Weisungen aufgehoben worden, die auf ihre Veranlassung, es sind Anordnungen aufgehoben worden, die auf ihre Weisungen veranlasst waren. האם בוטלו הוראות אשר לפי הנחייתך הוצאו? אשר לפי הנחייתך הוצאו. הוצאו. Das ist mir nicht gegenwärtig, denn ich habe nie Anordnungen gegeben, zu denen ich nicht von meinem Chef aus befugt gewesen wäre. זה איננו לנגד Also nicht עיניי, in Erinnerung, dass etwas aufgehoben werden musste, was ich auf Befehl meines Vorgesetzten hier weitergeben musste. זה איננו לנגד עיניי, אני אינני זוכר ביטול הוראות, כי ההוראות הרי נתקבלו מטעם ראש משרדי, ואינני זוכר כי אי פעם היה צורך לבטל את ההוראות שמסרתי הלאה מטעם ראש המשרד שלי. Der Ankläger hat sodann wegen des Umfangs ihrer Befugnisse auf eine Reihe von Zeugenaussagen hingewiesen, wonach ihre Befugnisse erheblich erweitert gewesen sein sollen. באשר להיקף סמכויותיך, עוד הצביע התובע על שורת עדויות שמסתבר מהן כי הורחב והוגדל היקף סמכויותיך. Er hat erklärt, dass diese Zeugen keine Veranlassung gehabt hätten, sie zu belasten. Wollen Sie einmal dazu Stellung nehmen, als Beispiel zu der Aussage von Höss? הוא קבע כי העדים האלה לא הייתה להם כל סיבה להרשיע אותך. תוכל לנקוט עמדתך דרך משל לגבי עדותו של הס. Ich hatte nie Vollmachten, die den Rahmen eines normalen Referenten sprengten oder überstiegen. מעולם לא היה לי ייפוי כוח או סמכות אשר חרג מסמכותו של ראש מחלקה רגיל. Im Gegenteil, ich habe von dem Ausführungsrecht, das ich aufgrund der Befehlsgebung meiner Vorgesetzten gehabt hätte, nie Gebrauch gemacht, sondern habe wegen jeder Kleinigkeit hier meine Weisungen erbeten. Wieso Höss nach 1945 zu solchen Behauptungen kommen konnte, ist mir eigentlich völlig unerklärlich. Und ich habe nur den einen Eindruck gewonnen bezüglich dessen, was ich von ihm gelesen habe, dass er mit aller Macht aus irgendeinem mir völlig unbekannten Grunde bestrebt gewesen ist, möglichst alles vom Verwaltungs- und Wirtschaftshauptamt abzusetzen und dafür das Amt 4 zu belasten. Ob Reichssicherheitshauptamt oder Amt 4 kann ich im Augenblick nicht sagen. Ich habe mir auch Gedanken darüber gemacht, warum er denn ausgerechnet mich erwähnt hat und mich herangenommen hat und nicht etwa, sagen wir zum Beispiel, Müller oder Kaltenbrunner. Und hier bin ich zu dem Schluss gekommen und es gibt keine andere Möglichkeit dafür, dass Höss eben hier erzählen konnte und schreiben konnte, weil er von Müller, weder von Müller noch von Kaltenbrunner, irgendwelche detaillierten personellen Eigenarten oder irgendetwas aufzuerzählen wusste. להפך, אפילו לא נזקקתי לאותה זכות ביצוע מסוימת אשר הייתה בידי לפי ההוראות
של הממונים עליי. אני ביקשתי את הנחיית הממונים עליי בכל פרט ופרט. גם אני שואל עצמי כיצד הגיע הס לנוסח ולגרסה אשר אליהם הגיע אחר 45, ואינני יכול להסביר זאת לעצמי. רושם אחד מכל מקום קיבלתי עקב קריאת הנאמר והכתוב, והוא כי הס רצה בכל כוחו ובכל מאודו, מסיבה שאינה ידועה לי, לגולל את כל האשמה מן המשרד הראשי למנהל ולמשק ולהעמיסו על כתפו של משרד 4. אינני זוכר אם על כתפו של משרד 4 או על כתף המשרד הראשי לביטחון הרייך. אני גם עשיתי לי מחשבות ושאלתי את עצמי מדוע דווקא אליי ולי ואותי ולא למשל למולר או לקלטנברונר, והמסקנה אשר הגעתי אליה היא שלא הייתה לו אפשרות אחרת, כי כאן יכול היה לספר סיפורים ולפרט פרטים אשר היו חסרים לו לגבי דידם של מולר או קלטנברונר. Dann ist im Kreuzverhör ein Sonderfall zur Sprache gekommen, nämlich dass sie der Pariser Stelle Röttke angedroht haben, wenn die Transportzüge nicht klappen würden, dann würde man Frankreich fallen lassen. Sie haben gesagt, das wäre keine Drohung gewesen. Frage, was wäre geschehen, wenn Sie nun nach oben gemeldet hätten, mangels Gestellung von Transportzügen kann aus Frankreich nicht mehr abgefahren werden? Wenn ich eine solche Meldung nach oben gegeben hätte, dann hätte man seitens meiner Vorgesetzten sofort alle Hebel in Bewegung gesetzt, seitens des Auswärtigen Amtes, seitens des Amtschefs, seitens des Befehlshabers der Sicherheitspolizei und des SD in Paris, seitens des höheren SS- Polizeiführers, um hier der Sache auf den Grund zu gehen und die Sache von hoher Warte wiederum klarzubiegen. Wir haben ein sehr deutliches Beispiel für einen solchen Fall in der Angelegenheit italienisch besetzter Gebiete. Und was wäre Röttke passiert, wenn man festgestellt hätte, es ist durch dessen Saumseligkeit dieser Mangel entstanden? Ich meine, Röttke hätte als Einzelgänger, als Einzelner keine Saumseligkeit begehen können, weil ja auch in Frankreich diese ganze Angelegenheit durch so und so viele Dienststellen und Personen ging, die ja alle irgendwie dran zu schalten und zu walten hatten. Also war Röttke nicht alleine zuständig gewesen dafür. Hätten Sie dann tatsächlich diese Transporte einstellen können, von sich aus? Ich hätte überhaupt nichts einstellen können. ועתה לפרשת רטקה בפריז, פרשה מיוחדת אשר הובאה על ידי התביעה, ואשר לפיה איימת אתה על רטקה כי תוותר בכלל על צרפת כארץ גירושים אם עוד יקרה כדבר הזה שלא תצאנה רכבות בזמן. אמרת שזה לא היה איום. שאלתי אליך, מה היה קורה אילו באמת הודעת כי בגלל חוסר ברכבות לא יוכלו לבצע גירושים מצרפת? תשובה, אילו הייתי מודיע כדבר הזה לממונים עליי, היו מפעילים את כל המנופים, את מיניסטריון החוץ, את ראש המשרד, את מפקד משטרת הביטחון בפריז,
את המפקד הבכיר של אס ומשטרה. וכל זאת למען יישור ההדורים היו מפעילים מרמה גבוהה. יש לנו דוגמה טובה למקרה כזה, וזאת פרשת השטחים הכבושים בידי האיטלקים. שאלת הסנגור: ומה היה קורה לאיש הזה רטגה אילו היית מודיע לממונים עליך כי בגלל השהיותיו וחוסר חריצותו התרחשו ליקויים כאלה? תשובת הנאשם: קשה לומר כי דווקא בגלל אי זריזותו ואי שקטנותו של רטקה קרה כדבר הזה, כי הוא לא היה אדם יחיד מטפל בזאת. היו יחידות רבות ואנשים רבים בצרפת. הוא לא עשה זאת לבד. שאלת הסנגור: האם היית יכול להפסיק את הגירושים מצרפת מתוך עצמך? תשובת הנאשם: אני מצידי לא הייתי יכול לעשות שום דבר. Wenn ich zur Bekräftigung dieser meiner Worte noch hinzufügen darf, selbst vorübergehende Evakuierungsunterbrechungen, sei es aus Gründen der eben im Augenblick nicht vorhandenen Waggonzahl oder aus Gründen von Wehrmachtverschiebungen und so weiter, die hatte sich Müller selbst zur Unterschrift vorbehalten, wie die Dokumente hier besagen. אם יותר לי להוסיף דבר מה לחיזוק דברי אלה, אפילו הפסקת פינויים ארעית מסיבה זו או אחרת שלא היו קרונות להסעה או בגלל תנועות הצבא הגרמני, אפילו למקרים כאלה שמר לעצמו מולר את זכות החתימה, כפי שמסתבר גם מתוך המסמכים. Der Ankläger hat so dann vorgebracht, dass sie bei der Anordnung des sogenannten Territorialprinzips, wo das jüdische Vermögen in den verschiedenen ausländischen Staaten aufgeteilt wurde, in einem bestimmten Prinzip, dass sie da an der Planung teilgenommen hätten und dass sich daraus auch ihre Machtbefugnis ergebe. Haben Sie an einer solchen Planung teilgenommen? באשר לפרינציפ הטריטוריאלי אשר לפיו חולק הרכוש היהודי לפי השטח למדינות השונות מחוץ לגרמניה, קבע התובע וטען כי אתה השתתפת בתכנון וכי מסתבר מתוך השתתפותך הזאת שהייתה לך סמכות לכך. האם השתתפת בתכנון הזה? An einer solchen Planung habe ich keinesfalls teilgenommen, denn diese ganze Angelegenheit, Territorialprinzip, ist eine rein juristische Angelegenheit gewesen und ist von den Juristen bearbeitet worden. Es ist jedoch richtig, dass Korrespondenzen hier auch hin und her gegangen sind und nachdem von irgendeiner Stelle, ich weiß nicht welche die anstoßgebende gewesen ist, der Wunsch nach dem Territorialprinzip aufgekommen ist, sind im Verlauf der Dinge eben dann sehr viele Schreibereien zwischen den einzelnen Instanzen hin und her gegangen. Aber im Wesentlichen war das alles eine Sache der Juristen gewesen. אני לא השתתפתי בתכנון הדבר הזה, כי עניין זה הוא עניין הפרינציפ הטריטוריאלי, הוא עניין למשפטנים, ולכן לא היה זה עניין לי. אולם נכון כי הייתה תכתובת רבה שהתהלכה אנה ואנה, ולאחר שהרעיון עצמו נבע, אינני זוכר כבר מניין הוא נבע מאיזו יחידה שהיא, והוא בא ההצעה לעיקרון טריטוריאלי זה, באמת הייתה תכתובת רבה ביותר בין היחידות השונות. Im Karlsruher ist dann vorgehalten worden,
dass sie zu Tarnungszwecken dem Auswärtigen Amt und anderen Stellen die Vernichtungsvorgänge nicht bekannt gegeben hätten. Wussten diese höheren Dienststellen trotzdem, dass diese Vernichtungen stattfanden? אחר כך קבעה התביעה כי למטרות טשטוש והסוואה מנעת מיחידות שירות כמו מיניסטריון החוץ את הידיעה על תהליכי ההשמדה. שאלתי אליך, הידעו אנשי הלשכות הללו על תהליכי ההשמדה גם מבלי שתודיע אתה? Zur Beantwortung dieser Frage darf ich verweisen auf die Wannsee-Konferenz, an der seitens des Auswärtigen Amtes der damalige Unterstaatssekretär Luther teilnahm. Und ich meine, die Staatssekretäre auf der Wannsee-Konferenz haben immerhin eine sehr, sehr haarige Sprache gesprochen. Und da gab es keinen Zweifel für die Herren, was da los war. Und es ist klar, dass die Leute genau Bescheid gewusst haben. Und den weiteren Beweis hat man ja schließlich auch aus dem Protokoll von der Krummhübel-Konferenz 1944. אני חושב כי בתור תשובה יותר לי להצביע על ועידת ואנזה, אשר בה השתתף מטעם מיניסטריון החוץ מי שהיה אז תת מזכיר הממלכה לותר. וכל מזכירי הממלכה אשר נכחו שם דיברו בלשון ברורה ביותר ולא היה להם כל ספק לאדונים האלה במה המדובר. וכן תוכיח גם לאחר מכן ועידת קרומהוגל משנת 44. Hübel. Krummhügel. Hübel. Hübel. Krummhübel. Krummhübel. Herr Zeuge, Sie haben sich mit Schärfe gegen diese Notiz gewandt. Eichmann schlägt Erschießen vor. Das ist in dem Schreiben vom 12. September 1941 von Benzler und Wiesemeyer. Doch diese Notiz stammt von Rademacher. העד פנה בחריפות והכחיש את התרשומת הזאת אשר נכתבה אייכמן מציע להרוג בירייה מתאריך 12 בספטמבר 41 של ונסדובל וייזמאייר. התרשומת היא בכתב ידו של רדמאכר. Es hat sich ergeben, dass Rademacher selbst eine verhältnismäßig verständliche Erklärung für diesen Vorfall gegeben hat, wonach es in der Aufregung gesagt worden sei und dass er es nicht ernst genommen habe. Sie haben aber eine viel kompliziertere Erklärung gegeben, die wenig verständlich war. Wissen Sie, ob Rademacher selbst auch nach Belgrad gefahren ist im Anschluss an dieses Telegramm? Jawohl, das lässt sich ja aus den Akten ganz genau entnehmen. Rademacher hat ja auch einen Reisebericht gemacht, der hier vorliegt. מסתבר כי רדמאכר מצא הסבר סביר ביותר לאמרה הזאת. הוא אומר שהיא נאמרה בשעת רתחה ולא לקח את הדברים ברצינות. שעת רתחה? רתחה, אין האופרגון. באופרגון? אתה מצדך נותן הסבר מסובך הרבה יותר אשר איננו מובן כל כך. הידוע לך אם נסע רדמאכר בסופו של דבר לבאוגרד בעקבותיו של מברק זה? תשובה כן, מן המסמכים מסתבר הדבר, הן מסר גם דין וחשבון על נסיעתו זו. Ist Ihnen bekannt, welchen Auftrag Rademacher hatte, als er nach Belgrad fuhr? הידוע לך איזו משימה הוטלה על רדמאכר כשנסע לבאוגרד? Nein, das ist mir nicht bekannt. לא, זה לא ידוע לי. Vielleicht darf ich Ihnen mal aus dem Fall 11 des Nürnberger Nachfolgeprozessen vorlesen, was hierüber über diese Reise gesagt ist. אולי יותר לי לקרוא באוזניך מתוך המשפט ה-11 במשפטי נירנברג הספיחים
מה שכתוב על הפרשה הזאת. לא, אם זה לא ידוע לעד, אז לא יעזור אם יקראו באוזניו. כן. בכל אופן לא בצורה זאת. Ich kann ihm zur Auffrischung seines Gedächtnisses doch vorhalten, was hier im Urteil steht. Vielleicht erinnert er sich dann. הן אוכל לרענן את זיכרונו בכך שאקרא באוזניו מה כתוב בפסק הדין, אולי ייזכר. זה מתוך פסק הדין שאדוני רצה לקרוא, או מתוך עדותו של רדמאכר? Es ist hier zusammengefasst, ich kann nicht die ganzen Prozessakten dieses Falles nach hier besorgen. Ich bin angewiesen auf dieses Urteil, wo es ja kurz zusammengefasst ist, nicht wahr? Ich könnte diese Urkunden besorgen, aber es wird ja sehr umständlich sein. זה הכל מסוכם כאן, אני לא אוכל להביא את כל הרשומות של המשפט הזה. הכל מסוכם כאן בצורה תמציתית בפסק הדין. הייתי יכול להביא את כל המסמך כולו, אז זה היה דבר מכביד, אבל זה מסוכם כאן. טוב. טוב, אנחנו נראה בזה, מה אדוני אומר? אין לו מה להעיר. לא, אין לי מה להעיר. אנחנו נראה בזה מסמך של ההגנה. ואחרי זה אדוני יוכל להמשיך לשאול את הנאשם. Herr Präsident, ich werde das ganze Urteil einreichen, noch nicht jetzt, sondern ich will es später als Dokument einreichen. כן. Aber es ist ein Satz, den ich ihm טוב, vorhalten טוב, will. אבל את זה... כבוד בית הדין, אני לאחר מכן עוד אגיש את כל פסק הדין כולו, לא עכשיו, אבל אגיש אותו לאחר מכן. כאן בכוונתי רק לקרוא משפט אחד, פסוק אחד. זאת אומרת, את פסק הדין הוא יצטרך אז להגיש עד לגמר פרשת ההגנה ולא בסיכום, זה ברור בוודאי. Nein, ich kann ja noch, nachdem die Zeugenvernehmung abgeschlossen ist, doch noch eine Urkunde einreichen. כן, אני אומר עד לגמר פרשת ההגנה, זה כולל הגשת מסמכים. אבל לא אחרי שהיועץ המשפטי כבר סיכם. אני רוצה שלא תהיה פה אי הבנה. Nein, es herrscht kein Missverständnis. Es käme höchstens in Frage für die vielleicht noch eingehende Erklärung der Zeugen von Thalingen, dieser Holländerin. Ich habe inzwischen das Buch bekommen, wo eine reichliche Beurkundung auch sich drin befindet. Vielleicht bekomme ich dieses Affidavit noch. Ich hoffe, dass ich es noch... על זה נדבר, אני רק כרגע דיברתי על פסק הדין. הייתי רוצה בהזדמנות זו להבהיר שאי אפשר להגיש מסמכים חדשים ביחד עם הסיכום. זה כל מה שרציתי ודאי ברור לאדוני, אבל רציתי לומר את זה. לא, מיותר לי עוד להגיש את פסק הדין הזה בתור מסמך עם פרשת מסמכים לאחר תום הגשת העדויות. כן, ברור, בתוך פרשת ההוכחות תהיה עוד כלולה אולי עדותה של העדה פון טלינגן, קיבלתי בינתיים את הספר, יש בו אסמכתאות לרוב, אולי עוד אשיג את התצהיר ממנה. טוב. Ich beabsichtige nicht, während des Plädoyers noch irgendwelche Beweisstücke טוב, זה רק על זה... ברור לי שבשעת הסיכומים לא יוגשו עוד הוכחות. כן. אני מבין על כן שכל פסק הדין במשפט וילהלמשטראסה ייהפך למוצג. כך הבא? כן? תודה רבה. הסנגור מניע בראשו. טוב, אם כן, עכשיו אדוני יקרא את הפסוק שרצה לקרוא מפסק הדין הזה. Ja. כן. Es heißt hier, schließlich, es ist von einem Telegramm vom 10. September die Rede, das Telegramm mit der Aufschrift Eichmann schlägt erschießen, wo ist vom 12. Das heißt dann hier, schließlich wurde Rademacher nach Belgrad entsandt, um festzustellen, ob diese Juden nicht an Ort und Stelle erledigt werden können. Hier sieht man den Auftrag.
תרגום? זהו מברק מן ה10 בספטמבר, התרשומת אשר מדובר בה כאן אייכמן מציע להעמיד בירייה מן ה12 בספטמבר. לבסוף נשלח רדמאכר אל בלגרד לוודא אם אי אפשר לחסל את היהודים האלה בו במקום. כאן רואים את המשימה שהוטלה על רדמאכר. Herr Zeuge, Sie haben erklärt, dass Sie mit Judendeportationen aus dem Generalgouvernement nichts zu tun gehabt hätten. Dann ist Ihnen eine Aussage des Zeugen Rajewski vorgehalten worden, woraus sich ergibt, dass Leute aus Polen, aus Warschau eingeliefert wurden mit einer Einweisung 4b4. Sie haben, daraus würde sich ja ergeben, dass Sie nun diese Einweisung aus dem Generalgouvernement nach Auschwitz gemacht hätten. Die Frage ist, wenn sich nun ergibt, dass diese Leute von Auschwitz weiter ins Reich transportiert worden sind, ist es dann denkbar, dass sie zu einem solchen Weitertransport bzw. der vorherigen Einlieferung ihre Einweisung gegeben haben? Nein, das ist ganz undenkbar, weil Transporte von Auschwitz irgendwo anders hin hat nie das Dezernat 4b4 irgendwie bearbeiten oder machen können, sondern diese Sachen musste das Verwaltungs- und Wirtschaftshauptamt machen. Dann will ich Ihnen einmal vorhalten, was der Zeuge Rajewski in dem Verfahren gegen Höss gesagt hat. העד הכרזת שלא הייתה לך יד בגירוש יהודים משטח הממשל הכללי, והתביעה כאן הציגה בפניך לעומת זאת את עדותו של רייבסקי, אשר לפיה הועברו מפולין, מוורשה, יהודים אל מחנה הריכוז אושוויץ, וסימון ההוראה, סימון הרשות המעבירה 4ב4. מכאן היה מסתבר שבכל זאת העברת משטח הממשל הכללי לאושוויץ. שאלתי אליך, ייתכן כי הייתה כוונה להעביר יהודים אלה באושוויץ כבתחנת מעבר ולהעבירם הלאה אל שטח הרייך. האם אפשר לחשוב כי אז במקרה כזה נתת אתה את ההוראה להכניסם ולהעבירם? תשובת הנאשם, דבר כזה אינו בא בחשבון. העברת אנשים וגירושם מאושוויץ אל מקום אחר לא היו בסמכותה של המחלקה 4ב4, אלא בסמכותו של המשרד הראשי למשק ולמנהל. הסניגור, אם כן, אוכל להצביע בפניך על עדותו של רייבסקי. Auf Seite 19 werden die einzelnen Transporte geschildert, die mit der Einweisung 4b4 kamen, aus Deutschland, aus Griechenland und so weiter. Dann heißt es unten, Juden aus Generalgouvernement und Białystok und endlich Polen. Und am Schluss der Aussage heißt es dann, wurden diese polnischen Transporte, die Reichssicherheitshauptamt markiert waren, in die Gaskammern geschickt. Zeuge, was den Samoschitz-Bezirk betrifft, ja. Und die Transporte aus Warschau? Aus Warschau nein. Die Transporte aus Warschau wurden ins Reich gesandt. Sodass man hier vielleicht eine Erklärung findet. Der Zeuge weiß es nicht. טוב, שיאמר מה שיש לו לומר על כך. בעמוד 19 מתארים את הגירושים ש4ב4 עורכת מגרמניה, מיוון וכולי. אחר כך נאמר מן השטח של הממשל הכללי ביאליסטוק ומפולניה, ולבסוף כתוב הגירושים הפולניים אשר היו מסומנים במשרד הראשי לביטחון הרייך, האם גם הם נשלחו לתאי הגזים? תשובת העד שם, אלה מאזור זמושט, כן. שאלה נוספת, ואלה מאזור ורשה? תשובת העד שם, לא. אלה נשלחו הלאה אל שטח הרייך.
בזאת אפשר אולי למצוא הסבר, אלא שהעד אינו יודע. Das Dezernat 4b4 des Amtes 4 kann damit nichts zu tun gehabt haben. לא יכלה להיות כל יד בדבר זה למחלקה 4ב4 אשר במשרד 4. Ich komme dann auf die Gasangelegenheit, diese Besprechung, die Sie mit Günther hatten. אני מגיע לפרשת הגז, השיחה שהייתה לך עם גונטר. Und wo Sie sagten, Sie hätten ihm Vorhaltungen gemacht, dass er sich um ein Gebiet kümmere, was Ihre Abteilung nichts angehe. שם אמרת כי גערת בו על אשר הוא מתעניין בשטח שאינו נוגע למחלקתך. Sie haben dann zum Schluss erklärt, Sie wollten, da Sie keine hinreichende Darstellung geben könnten, lieber diese Sache auf sich nehmen. ולבסוף הסברת והכרזת כי מאחר ואינך יכול לתת תיאור מספיק, מוכן אתה לקבל על עצמך את העניין הזה. Wollen Sie damit entgegen Ihrer Überzeugung zugeben, dass Sie mit diesen Gassachen zu tun hatten? האם רוצה אתה בזאת להודות בניגוד לתפיסתך, בניגוד לדעתך, שאכן באמת הייתה לך... בניגוד להכרתך, תודה. בניגוד להכרתך שאכן הייתה לך יד בפרשת הגזים הזאת. Nein, ich wollte damit gerade das Gegenteil unter Beweis stellen, dass ich eher sagen würde, gut, also dann muss ich es eben auf mich nehmen, dass ich etwas gesagt und gewusst habe, bevor ich hier als Lügner oder als Mensch dastehe, der sich aus einer Affäre drücken will. Sie wollen es also nach wie vor bestreiten? Jawohl. לא רציתי להוכיח בדיוק את ההפך, שהייתי מעדיף לומר טוב אני מקבל זאת על עצמי ובלבד שלא אעמוד כאן כשקרן וכאדם המבקש להשתמט מזאת. שאלת הסנגור, פירושו של דבר שאתה רוצה אתה כמקודם להכחיש את זאת. הנאשם כן. Dann ist hier die Aussage von dem SS-Richter Dr. Morgan verlesen worden. עוד קראו כאן את עדותו של שופט האס-אס הדוקטור מורגן. הוא אומר, es wurde ihm vorgehalten, er habe im Kreuzfeuer einen Haftbefehl gegen sie beantragt, um sie als einen der an der Vernichtung maßgeblich Beteiligten auszuschalten. Ist Ihnen von einem solchen Haftbefehl etwas bekannt? Mir ist etwas von einem Haftbefehl bekannt, aber das ist eine ganz andere Sache, die damit nichts zu tun hat, die ich sagen würde, falls es interessieren sollte. בחקירת שתי וערב נאמר והוקרא כי דוקטור מורגן זה הוציא פקודת מעצר נגדך כדי להוציא אותך מכלל פעולה באשר אתה אחד השותפים הקובעים בענייני ההשמדה. האם ידוע לך דבר צו מעצר זה? תשובת הנאשם, ידוע לי על צו מאסר, אך זהו בעניין אחר לגמרי שאין לו כל קשר לכאן. אם יש עניין בכך, אוכל לספר על הדבר. Dieser Dr. Morgan hat an einer Stelle seiner eidesstattlichen Versicherung gesagt, er habe nur auf einem indirekten Wege gegen diese maßgeblichen vorgehen können, und zwar wegen des Vorwurfs krimineller Vergehen, wegen Bestechung, Diebstahls, Unterschlagung und derartiger Dinge. Steht der Haftbefehl mit einem solch indirekten Vorgehen in Verbindung. הוא אמר שם דוקטור מורגן בתצהירו זה שיכול היה לפעול נגד האנשים הקובעים האלה רק בדרכים עקיפות ובלתי ישירות, רק בהאשימו אותם בעבירות פליליות כגון שוחד, גניבה ומעילה וכיוצא באלה. האם קשור צו מעצר זה נגדך בהאשמה שכזאת? Meinen Sie, Herr Verteidiger, der Vorwurf oder der Haftbefehl gegen mich wegen solcher Sachen? האם כוונתך, אדוני הסנגור, להאשמה או לצו המעצר נגדי? כן.
Jawohl, in Unkenntnis der Sachlage hat man gegen mich aus solchen Gründen einen Haftbefehl beantragt. כן, ללא ידיעת מצב העניינים הנכון, הוצא נגדי צו מעצר כזה, מתוך סיבות כאלה. Wollen Sie einmal schildern, welche Gründe dies waren? Wie der Vorgang war? תוכל לתאר מה היו הסיבות, איך זה התרחש? Jawohl. כן. Das Ganze spielte sich nicht 1944, sondern 1943 ab. זה נדמה לי שלא היה בכלל ב-1944 אלא ב-1943. 1943 kamen zu mir auf mein Dezernat zwei Kriminalbeamte. ב-1943 באו אליי למחלקתי שני שוטרי המשטרה הפלילית. Sie fragten nach einem Beutelchen mit Brillanten oder anderen Edelsteinen. הם שאלו לצרור יהלומים או אבני חן אחרות. Und ich habe ihnen gesagt, jawohl, da ist mir irgendetwas bekannt, aber ich wüsste nicht, wie und was, ich könne mich nicht erinnern. כן, אמרתי להם, משהו ידוע לי כאן, אבל אינני זוכר עוד מה, איך, כיצד. Und dann gingen die Beamten wieder. ואז הלכו להם השוטרים. Nach Monaten bekam ich die Mitteilung, dass ich mich beim SS-Polizeigericht in Berlin zu melden hätte. חודשים לאחר מכן קיבלתי ידיעה להתייצב בבית משפט ה-SS והמשטרה בברלין. Ich ging an einem späten Nachmittag hin, meldete mich dort, weil ich in der Annahme war, dass sie irgendwie eine Auskunft haben wollten oder irgendwas. Und stattdessen wurde ich von einem Richter namens Baumann oder Baumgartner verhört. Und hier ging es darum, wo das Beutelchen mit den Edelsteinen hingekommen wäre. אני הלכתי לשם באחר צהריים בשעה מאוחרת ביום אחד וחשבתי לי שהם מבקשים איזו ידיעה ממני. תחת זאת נחקרתי על ידי שופט ושמו באומן או באומגרטנר ותוכן החקירה הייתה לוודא לאן נעלם אותו צרור יהלומים. Und nachdem ich dort auch sagte, ja, mir ist was bekannt, aber ich wüsste nicht, wo ich es hin tun soll und ich hätte die ganze Angelegenheit nicht mehr im Kopf, wurde ich verhört und es wurde ein Protokoll aufgenommen von einem anwesenden Unteroffizier der Ordnungspolizei. ולאחר שאמרתי כן, אני יודע משהו, אבל אינני זוכר, אינני נזכר עוד לאן הלכו הדברים, אז נחקרתי ונרשם פרוטוקול על ידי איזה סמל של המשטרה, משטרת הסדר. Und das Ergebnis war, dass sich diese Beschuldigung als haltlos herausstellte. והתוצאה הייתה שההאשמה הזאת הופרכה, לא כן? Das Ergebnis war, als ich zurückkam, habe ich meinen Registrator in Marsch gesetzt und da hat er die ganze Nacht die Registratur mit seinen Leuten durchgearbeitet und dann fanden sie ein Schreiben zwischen Müller und Glücks, worin, ich weiß es heute nicht mehr, Müller dem Glücks mitteilt, dass ein Säckchen mit Edelsteinen sich bei den Asservaten der Geheimen Staatspolizeileitstelle Berlin befindet. Und dieses Schreiben, das noch aus der Zeit meines Vorgängers stammt, Lischka, das muss ich bei Referatübernahme irgendwie in die Finger bekommen haben. Ich habe mich also erinnert an so eine Edelsteingeschichte und Beutelchen mit Brillanten oder irgendetwas. Das hatte ich gesagt, das war es nun gewesen. Diesen Brief brachte ich meinem Vorgesetzten, Gruppenführer Müller, meldete ihm den Vorgang vom Tag vorher und dann hörte ich später, dass der Richter Baumann den Haftantrag bei meinem Gerichtsherrn Kaltenbrunner gemacht habe und dort abschlägig beschieden wurde. Ich selber bin auf der SS-Polizeigerichtsbarkeit sehr haarig behandelt worden. Bei meinen Angestellten blieb, solange, bei meinen Angehörigen des Referates blieb, solange dieses Schreiben nicht gefunden wurde, ein böser Geschmack immerhin auf den Lippen, weil das ja eine kriminelle Angelegenheit war. Und so habe ich gebeten, dass sich dieser Richter Baumann oder Baumgarten in Anwesenheit der Angehörigen meines Dezernates bei mir entschuldigt. Der Mann kam auch und hat sich bei mir entschuldigt für die Behandlung.
התוצאה הייתה שדרשתי מראש הארכיון שלי שיחפש בארכיון, ואז חיפשו אנשי הארכיון כל הלילה עד שמצאו סוף סוף מכתב בין מולר לגלוקס. באותו מכתב מודיע מולר לגלוקס כי בגנזך של משטרת המדינה החשאית בברלין נמצא צרור יהלומים כזה, אלא שהדבר נבע עוד מתקופת שירותו של קודמי לישקה. וכשקיבלתי אני לידיי את המחלקה, ראיתי את הדברים, הדבר עבר תחת ידי, ולכן זכרתי אותו, זכרתי את פרשת היהלומים. עם המכתב הזה ניגשתי לממונה עליי ישירות אל מולר, ומסרתי לו דין וחשבון על אירועי היום הקודם. לאחר מכן נודע לי כי אותו שופט באומן הופיע אצל קלטנברונר, אשר היה האדון השיפוטי הממונה עליי, והציע הוצאת צו מעצר כזה, אלא שנענה בשלילה. טיפלו בי בצורה קשיחה ביותר שם בבית המשפט של האס-אס והמשטרה, ועד אשר לא מצאו את המכתב הנ"ל נשאר אצל עובדי מחלקתי טעם רע, שהלא מדובר בעניין פלילי. על כן דרשתי כי יבוא אותו שופט באומן או באומגרטנר ויתנצל בפניי בנוכחות העובדים, ואכן בא והתנצל. Herr Zeuge, im Kreuzverhör haben Sie auf den Vorhalt, Sie hätten nur Übles angerichtet, darauf hingewiesen, Sie hätten auch eine gute Tätigkeit entfaltet, außerhalb der Deportationsaufgabe. Meinten Sie damit die Auswanderung in Wien, die Ansiedlung in Nisko und den Madagaskar-Plan? Ich will mir nichts zugutehalten, aber wenn ich so eine Frage gestellt bekommen habe, so muss ich sagen, dass ich bedauere, dass die Tätigkeit damals nur sehr kurz gewesen ist, und ich bedauere ferner, dass ich nicht noch mehr hinter der Angelegenheit her gewesen war, wie ich gewesen bin. Herr Zeuge, vom damaligen... Bitte. על הטענה שהושמעה באוזניך כי עסקת אך ורק ברע, אמרת שפעלת גם טובות והייתה לך פעילות טובה מחוץ לענייני הגירושים. האם כוונתך להגירה מווינה ליישוב ניסקו לתוכנית מדגסקר? תשובת הנאשם: אינני רוצה לזכור לעצמי לטובה כל דבר שהוא, אך אם נשאלתי כבר, עליי לומר שאני מצטער כי אותה פעילות הייתה כל כך קצרה וכי אז לא האצתי בה יותר. Herr Zeuge, wenn man von rückwärts diese Angelegenheit betrachtet, vom Standpunkt der Vernichtung aus, dann waren das leichtere Dinge, die günstiger erscheinen. Aber vom damaligen Standpunkt aus, wo diese Maßnahmen angeordnet wurden, kann man es anders beurteilen. Worin sehen Sie das Günstige bei den verschiedenen Dingen, zum Beispiel in Wien bei Ihrer Tätigkeit? Worin liegt das Vorteilhafte Ihrer Ansicht nach für die Juden? Da muss ich nur sagen, dass es ja auch den Wünschen der jüdisch-politischen Funktionäre entsprach, die Auswanderungsforcierung. Und wenn man bedenkt, dass nach der sogenannten Wiedervereinigung Österreichs mit dem Deutschen Reich eine sehr harte und sehr scharfe Judengesetzgebung Platz griff, und wenn man bedenkt,
welches die Methoden der Staatspolizei um jene Zeit gewesen sind, als die Wiedereingliederung vollzogen wurde in den ersten Tagen, dann muss man doch zur Erkenntnis kommen, dass es für den Einzeljuden bestimmt besser gewesen ist. Er ist ausgewandert, zumal um jene Zeit der auswandern wollende Jude sein Hausrat, Mobiliar mitnehmen konnte. Freilich in vermögensrechtlicher Hinsicht waren die Gesetze und Verordnungen ergangen. Aber er hatte ja dann seine Ruhe und seinen Frieden draußen. Sonst wäre ja auch der Andrang und das Auswanderungsbestreben nicht so groß gewesen. Und meine Tätigkeit erstreckte sich eben darauf, unter anderem hier den bürokratischen Weg zu ebnen und den bürokratischen Weg zu vereinfachen, der bis dahin kompliziert gewesen ist. Und wie sehen Sie die Umsiedlungsaktion? תרגום, דוקטור סבציוס. כך אפשר אולי לראות את הדברים בדיעבד. מנקודת ראותה של ההשמדה אכן הייתה קלה יותר ההגירה. אולם יש אולי לראות את הדברים אחרת מבלי נקודת ראות זו של בדיעבד. במה רואה אתה את החיובי בפעולתך בווינה? מה התועלת שהייתה ליהודים אז? תשובת הנאשם: אני יכול לומר על כך שההאצה להגירה הייתה תואמת גם את רצונם ואת שאיפתם של העסקנים היהודים המדיניים עצמם, אשר ביקשו להאיץ בהגירה. ולאור המצב ששרר לאחר איחודה מחדש של אוסטריה עם הרייך הגרמני, כאשר הוחלה החקיקה הקשיחה והקשה על יהודי אוסטריה, ולאור השיטות אשר נהגה בהן אז הגסטאפו בימים הראשונים לאחר האיחוד מחדש הזה, אפשר להגיע למסקנה כי מוטב היה לו ליהודי, לפרט היהודי, להגר ולא להישאר במצב הזה שם. מה עוד שמותר היה באותם הימים, מותר היה לו לקחת עמו את כלי ביתו ואת מטלטליו באשר לרכוש הופעלו כמובן ההוראות. אלא שלאחר הגירתו יכול היה לשבת בשלום בחוץ לארץ. כאן חסר לי משפט. אחרת לא היה כה גדול לחץ השאיפה להגירה. כן, פעולתי הייתה ליישר את ההדורים הבירוקרטיים ולהסיר את המכשולים שהיו רבים ביותר ומסובכים ביותר עד לאותה תקופה. Und worin sahen Sie den Vorteil der Nisko-Umsiedlung? ובמה ראית את החיוב שבהעתקת התושבים לניסקו? Ein Vorteil für die Juden. התועלת למען היהודים. Es war genau wie auch die Auswanderung von allen Übeln noch das kleinere gewesen. Der Vorteil, wenn dieses NISCO-Projekt zum Tragen gekommen wäre, dann wäre der Vorteil darin gelegen, dass ein, wenn auch nicht großes, aber immerhin ein Territorium zur Verfügung gestanden hätte, wo eben eine jüdische Selbstverwaltung Platz hätte greifen können. Das ist in kurzen Worten das, was ich dazu zu sagen habe. כמו כל ההגירות, היה בהגירה כזאת משום הרע במיעוטו. ואילו הוגשמה תוכנית מיסקו, אז היו משיגים טריטוריה, שטח למנהל עצמי, לשלטון עצמי. זה מה שיש לי לומר על כך בקצרה.
Dann ist noch eine Frage zu klären bezüglich der Brandaktion. עוד יש להבהיר שאלה באשר למבצע ברנד. Sie haben erklärt, Sie hätten nicht zugesagt, dass die Deportationen eingestellt würden, bis die Verhandlungen zu Ende seien. אמרת שלא הבטחת להפסיק את הגירושים עד לאחר תום המשא ומתן. Sondern Sie haben gesagt, die Deportationen laufen weiter und sie werden eingestellt, sobald der Vertrag zugesagt wird. אלא שאמרת שהגירושים הולכים ונמשכים וייפסקו מיד לאחר שיוסכם על העסקה. In den Sassen-Memoiren haben Sie zu dieser Angelegenheit Stellung genommen. בזיכרונות זסן הבעת עמדה לעניין זה. Das ist im zweiten Heft auf Seite 86 unten. זה מן החוברת השנייה, עמוד 86 למטה. Ich lese Ihnen den Abschnitt vor und bitte Sie dann dazu Stellung zu nehmen, ob das Ihre damalige Äußerung war. אני קורא את הקטע באוזניך ומבקשך לנקוט עמדה אם אכן כך התבטאת אז. Frage. Glauben Sie, dass je in Verhandlungen mit Juden, mit jüdischen Führern, irgendwie in der Aufregung oder dem Argument Druck beizusetzen, dass je das Wort vergasen gefallen ist, von Ihnen aus oder von Ihren Untergebenen? Antwort: Ja, ich spreche nur, soweit ich es weiß, erstmalig zwischen Kastner und mir. Kastner war derjenige, der zu mir sagte: Ich bitte Sie, stellen Sie die Vernichtungsmaschinen in Auschwitz ein. Daraufhin sagte ich Kastner, meine Sekretärin war zugegen: Kastner, ich will Ihnen mal etwas sagen. Sie wissen es genauso gut wie ich. Weder ich noch der Chef der SIPO ist für die Vernichtungsmaschine in Auschwitz zuständig. Sie wissen es ebenso gut wie ich, dass es eine Angelegenheit des SS-Wirtschafts- und Verwaltungshauptamts ist. פה דוקטור סבציוס, פה בתדפיס זה לא כלום בין SS ו-VVHA, כן? מחוק. מחוק לגמרי. Ja, das ist ein Schreibfehler. Es ist hier im Original nicht. Das heißt hier SSVWHA. Doch. Die Vernichtungsmaschine kann nur der Reichsführer einstellen. Wenn die 10.000 LKW mit Anhänger hier sind, dann wird die Vernichtungsmaschine in Auschwitz eingestellt. Ist das eine Erklärung, die Sie damals abgegeben haben? Auch hierzu muss ich sagen, wörtlich kann ich überhaupt keine Garantie hierfür übernehmen. Der letzte Satz, wenn die 10.000 LKW mit Anhänger hier sind, dann wird die Vernichtungsmaschine in Auschwitz eingestellt, der ist sachlich unrichtig. Richtig wäre es, wenn es heißen würde, wenn Brandt oder das Abkommen da ist. Ich habe im Übrigen diese Angelegenheit auch hier in der Aussage anlässlich des Verhörs irgendwie glaublich angegeben. טוב, מה? תרגום המובאה. מובאה בתוך המובאה. שאלה, האם סבורת כי אי פעם נתבטאת בצורה אשר נזקקה למילה להמית בגז בתוך המשא ומתן עם יהודים או עם מנהיגים יהודים בשעת התרגשות או כדי להדגיש בוויכוח דבר מה? האם נאמרה המילה מפיך או מפי האנשים שהיית הממונה עליהם? תשובה במובאה, כן, אני מדבר רק עד כמה שאני יודע, קודם כל בין קסטנר וביני. קסטנר היה האיש אשר אמר לי, אני מבקש ממך הפסק את פעולתה של מכונת ההשמדה באושוויץ.
אז אמרתי לקסטנר, ומזכירתי הייתה נוכחת, קסטנר, אני רוצה לומר לך משהו פעם, אתה יודע זאת בדיוק כמוני. לא אני, אף לא ראש משטרת הביטחון, אין לו סמכות באשר למכונת ההשמדה באושוויץ. אתה יודע את זה בדיוק כמוני, שזה עניין למשרד הראשי למנהל ולמשק של ה-SS. רק הרייכספירר יכול להפסיק את פעולת מכונת ההשמדה. כשיגיעו הנה 10,000 המשאיות עם התוספות, אז תופסק פעולתה של מכונת ההשמדה באושוויץ. האם אמרת כך? תשובת העד, תשובת הנאשם. אינני יכול לומר זאת מילה במילה, בוודאי שאינני ערב לדברים. ובאשר לעניין, במשפט האחרון יש אי דיוק ענייני, איננו נכון מבחינה עניינית. מבחינה עניינית נכון לומר לא כפי שכתוב כאן, כשיגיעו הנה 10,000 המשאיות עם התוספות, אז תופסק פעולתה של מכונת ההשמדה באושוויץ, אלא נכון לומר כשיגיעו ברנט או ההסכם. נדמה לי שגם בעדותי אמרתי את הדברים בגרסה זאת. סימנתי את הקטע הזה בנון 101. Der Ankläger hat sodann erklärt, dass die sogenannte Kriegserklärung von Chaim-Weizmann an das narzisstische Deutschland eine Propagandalüge gewesen sei. Frage: Haben Sie das gewusst oder haben Sie an die Wahrheit dieser Meldung geglaubt? התובע הכריז כמו כן שמה שכונה בשם הכרזת המלחמה מטעם דוקטור חיים ויצמן אל גרמניה הנאצית היה בה משום שקר תועמלני. האם ידעת זאת או האם האמנת באמיתות הטענה? Dass es eine Propagandalüge ist, das habe ich nicht geglaubt. לא הייתי סבור כי זהו שקר תועמלני. Wenngleich ich zugeben muss, und das habe ich auch getan, von den anfänglichen Wochen, wo das in den Ämtern aller Augenblick wieder mit Lesematerial auf den Schreibtisch kam, habe ich später während des Krieges diese Sache nicht gehört. Das muss ich sagen. אם גם עליי להודות כי פרט לשבועות הראשונים במלחמה, כשהגיע עניין כזה יחד עם חומר מודפס לרוב אל שולחנות הכתיבה, לא קראתי או שמעתי זאת עוד במשך שאר ימות המלחמה. Herr Zeuge, Sie haben im Kreuzverhör sodann sich auf Theodor Herzl berufen. Hatte Dr. Löwenherz keine Bedenken, sich an Sie zu wenden, wegen der Überführung der Gebeine von Herzl? אתה הזכרת בשעת החקירה את שמו של הדוקטור תיאודור הרצל. האם לא חשש דוקטור לוינהרץ בבואו לפנות אליך בבקשה להתיר את העברת עצמותיו של הדוקטור הרצל? Und was war die Veranlassung, dass sich an Sie wandte? ומה הייתה העילה לכך שפנה אליך? Dr. Löwenherz hatte nie irgendwelche Besorgnisse, zu mir mit allen Dingen zu kommen, die ihn bewegten. דוקטור לוינהרץ לא חשש מעולם בבואו לפנות אליי בכל דבר אשר העסיק אותו. Und so kam er zu mir mit vielen Sachen, für die ich überhaupt gar nicht zuständig gewesen bin, wo ich aber dann gesprochen habe mit den zuständigen Dienststellenleitern oder es über meinen Chef gegeben habe, wenn ich es nicht direkt machen konnte. Und so kann ich mir nur erklären, hat sich eben dann Dr. Löwenherz eines Tages auch an mich mit dieser Angelegenheit gewandt. כן, הוא בא אליי בכל מיני עניינים רבים מה שלא הייתה לי סמכות בקשר אליהם, אלא שדיברתי עם ראשי מחלקות, ראשי רשויות, גם לפעמים באמצעות ראש המשרד, הועברו הדברים אם לא יכולתי לעשות בדבר בעצמי, וכך מניח אני בא דוקטור לוינהרץ אליי גם בעניין זה. War nicht eine besondere Veranlassung
dass er sich gerade zu der Zeit jetzt an sie wandte. האם לא הייתה עילה מיוחדת אשר גרמה לכך כי דווקא באותו זמן פנה אליך? Das weiß ich nicht. Ich weiß auch nicht, ob Dr. Löwenherz damals irgendwie bestimmte Impulse bekommen hat. Vielleicht haben ihm ausländische Geldgeber irgendwie darauf aufmerksam gemacht. Ich kann es nicht sagen, ich weiß es nicht. זאת אינני יודע אם הייתה סיבה מיוחדת, אף אינני יודע אם היו מניעים מיוחדים שהניעו את הדוקטור לוינהרץ, אם הייתה זאת הצעתם של מרימי תרומות מחוץ לארץ, אינני יודע. In den sogenannten Sassen-Memoiren sind ja sehr viele Stellen hier vorgelesen worden, die eine starke judenfeindliche Einstellung zeigen. במה שנקרא זיכרונות זסן, קראו כאן קטעים רבים המצביעים על גישה של שנאת ישראל חזקה ביותר. Es sind auch umgekehrte Stellen in den Memoiren enthalten, wo sie eine andere Einstellung einnehmen. האם יש בזיכרונות אלה גם קטעים המצביעים על היפוכו של דבר, על עמדה הפוכה שלך? כן, מה התשובה? Achso, Ob Sie sich erinnern, dass in den Sassen-Memoiren auch Stellen sind, wo sie eine günstigere Einstellung zum Judentum haben. האם זוכר את המובאות בזיכרונות זסן אלה, אשר בהם מביע את העמדה חיובית יותר לגבי יהודים? ich habe schon erklärt, ich gehörte nicht zu der Gruppe, die sich Antisemiten nannte. כבר הכרזתי שלא נמניתי עם אותה קבוצה המכנה עצמה אנטישמית. Dass ich nicht Antisemit sein konnte, hatte seine verschiedenen privaten Gründe. שלא יכולתי להיות אנטישמי זה נבע מסיבות פרטיות שונות. Und daraus, dass ich nicht zu dieser Gruppe gehörte, resultiert automatisch, dass ich ja nicht in dem Juden von mir aus meinen persönlichen Feind gesehen habe, und daher gibt es eben auch diese Einstellung, die man vielleicht als günstig bezeichnen mag. Ich weiß es nicht. ומכיוון שלא נמניתי עם אותה קבוצה ולא ראיתי ביהודי את אויבי האישי שלי, מכאן מסתברת גם אותה עמדה אשר אפשר לפרשה כעמדה חיובית יותר. אינני יודע. Ich will dem Zeugen eine Ausführung aus den Memoiren vorhalten. ברצוני לקרוא באוזני העד תמצית. ברצוני לקרוא באוזני העד קטע מתוך זיכרונות זסן. אפשר עוד לקבל עוד העתק מהקטע הקודם, דוקטור סרבציוס? יש לך. טוב, תודה רבה. Das heißt im ersten Heft auf Seite 27 unten, למטה בעמוד 27 בחוברת הראשונה. und ich habe den jüdisch-politischen Funktionären ja des Öfteren gesagt, persönlich habe ich ja keinen Hass gegen einen Juden, ich habe persönlich nie eine schlechte Erfahrung mit einem Juden gemacht. Und als ich nun von einem Militanten zu einem politischen Offizier wurde, war ich verhalten gewesen, die Befehle, die mir gegeben wurden, zu erfüllen. Nun, ich gehörte zu den Menschen, die Befehle rückhaltlos, gemessen dem Fahneneid ausführten. Gemäß dem Fahneneid ausführten. ואמרתי וחזרתי ואמרתי לעסקנים היהודים המדיניים כי באופן אישי אין כל איבה בליבי כלפי יהודי. אני אישית לא נתנסיתי אף לא פעם אחת בניסיון רע עם יהודי. וכשהפכתי מאיש מפלגה לקצין פוליטי, לא מאיש מפלגה, von einem Militanten zu einem
מקצין לוחם לקצין פוליטי, כן? מיליטנט. אני חושב שהכוונה היא... לוחם. מיליטנטן שאין פוליטי של אופיצר יכול להיות מיליטנט. זה קרוס קשור. על כל פנים. כן. אולי נשאל אותו אחר כך. בינתיים נתרגם מקצין לוחם לקצין פוליטי. אחרת אין טעם במה שהוא אומר שהוא נהיה קצין פתאום. אז קודם הוא לא היה קצין. אחרת אין טעם בתוכן. אל נתווכח על הטעם. לקצין פוליטי הייתה חובה עליי לבצע את הפקודות שניתנו לי. מעתה נמניתי עם האנשים אשר הייתה עליהם ללא סייג חובת הציות לפקודות בהתאם לשבועת האמונים. Stimmt diese Äußerung mit Ihrer Überzeugung überein? האם תואם ביטוי זה את הכרתך? Jawohl, sinngemäß ist das richtig. Ich habe das auch wiederholt, Löwenherz gesagt. Ich habe das auch den übrigen jüdischen Funktionären mitgeteilt und gesagt. כן, מבחינת התוכן זה נכון. אמרתי זאת פעמים חוזרות ונשנות ללוונהרץ וכן לעסקנים יהודים אחרים. אני סימנתי את זה נון 102. ועכשיו תגיד לי בבקשה, הנאשם, איך להבין את זה מבחינה מילולית. Als ich nun von einem Militanten zu einem politischen Offizier wurde. Was soll das heißen? Darunter meine ich, als ich vom Truppendienst zum Polizeidienst kam. Ja, auch vorher Sie waren vorher ein militanter Offizier schon. Auch, ja? Nein, das ist hier falsch ausgedrückt, deswegen sagte ich, sinngemäß ist das wohl richtig, wörtlich natürlich nicht. Militanten heißt also aus einem Soldaten ein politischer... Besser gesagt wäre es so, als ich von dem militärischen Leben in das polizeiliche kam, das wäre die richtige Formulierung. Deswegen sagte ich, es ist sinngemäß richtig, wörtlich ist es nicht richtig. כשעברתי מן החיים החייליים לחיים המדיניים. יש כאן כמובן טעות. עכשיו לא משטרתיים, לא מדיניים. לחיים המשטרתיים. כשעברתי, כמובן שלא הייתי קצין לפני כן, לזאת מתכוון אני שמבחינת התוכן נכונים הדברים, אך לא מבחינה מילולית, לא הייתי קצין לפני כן. הכוונה שעברתי מן החיים החייליים לחיים המשטרתיים. Ich beende damit das Rückverhör und habe keine Frage mehr an den Zeugen. בזאת סיימתי את החקירה החוזרת ואין לי עוד שאלות. תן לי את העתק של הקטע. בבקשה. הנאשם תענה עכשיו לשאלות השופטים. אני אשאל אותך כמה שאלות בגרמנית. Entsinnen Sie sich, dass Sie an einer Stelle in Ihrer polizeilichen Vernehmung von der Kantschen Forderung sprechen, davon sprechen, dass Sie Ihr ganzes Leben sich bemüht haben, der Kantschen Forderung entsprechend zu leben. Jawohl. הזוכר אתה כי בחקירתך במשטרה אמרת משהו על הדרישה הקנטיאנית. אמרת כי במשך כל חייך ניסית לחיות בהתאם לקו הקנטיאני. הדרישה. הדרישה הקנטיאנית. Ich brauche Ihnen das nicht zu zeigen. Sie entsinnen sich daran genau. Jawohl, ich entsinne mich genau. כן, אין צורך להראות לך את המקום, אתה זוכר את זה. כן, אני זוכר זאת בדיוק. Und was haben Sie unter der Kantschen Forderung verstanden, als Sie das gesagt haben? ומה הבנת במושג זה, הדרישה הקנטיאנית כשאמרת אותו? Da verstand ich darunter, dass das Prinzip meines Wollens und das Prinzip meines Lebens so sein muss, dass es jederzeit zum Prinzip einer allgemeinen Gesetzgebung erhoben werden könnte, so wie Kant das in seinem kategorischen Imperativ in ungefähr ausdrückt.
הבינותי בכך כי על עקרון רצוני ועל עקרון חיי להיות כך שבכל עת ובכל שעה יוכל דרך חיי הפרטיים להפוך לדוגמה לחקיקה הכללית. כך הבינותי את זה בצו המוחלט של קאנט המובע פחות או יותר כך. Also ich sehe, dass Ihnen der kategorische Imperativ von Kant, als Sie das gesagt haben, genau gegenwärtig war. כן, אני מבין שהצו המוחלט של קאנט, כפי שאומרת הזאת, עמד לנגד עיניך. כן. Dann wollten Sie also damit sagen, dass Ihre Tätigkeit im Rahmen der Deportation der Juden dem Kantschen kategorischen Imperativ entsprach. תוכל אם כן לומר בזאת שפעילותך במסגרת גירוש היהודים עלה בקנה אחד עם הצו המוחלט הזה של קאנט? Nein, das in keiner Weise. Denn diese Tätigkeit und diese Zeit hatte ich ja unter Zwang eines Dritten zu leben und zu wirken, während außergewöhnlicher Zeiten. Ich meinte damit mit dem Leben nach dem Kantschen Grundsatz, soweit ich Herr über mich selbst bin und mein Leben nach meinem Wollen und nach meinen Wünschen einrichten kann. Das ist ja auch selbstverständlich, anders kann es nie gemeint sein, denn wenn ich einer höheren Gewalt und einer höheren Kraft unterworfen werde, dann ist ja mein freier Wille an sich ausgeschaltet. Und dann kann, nachdem ich nicht mehr Herr meines freien Willens und Wollens sein kann, kann ich mir ja keine irgendwelchen Prinzipien zu eigen machen, die ich nicht beeinflussen kann. לא, זאת בשום אופן לא, כי הכוונה הייתה לא כשחייתי אז כפי שחייתי תחת לחץ והכרח של צד שלישי, חייתי ופעלתי. אני התכוונתי בזאת כשאני אומר חיים לפי עקרון קאנט, לחיים עד כמה שאני אדון לעצמי, לרצון שלי ולשאיפה שלי, ולא כשחל עליי כוח עליון, כשאני נאלץ לפעול לפי כוח עליון, אז אין עוד לדבר על רצון חופשי, אז אין שאיפה חופשית, אינני אדון לעצמי ולרצוני, איני יכול אז לחיות לפי העקרונות האלה, אלא כשאין השפעה עליי. Wohingegen ich den Gehorsam gegenüber der Obrigkeit in diesen Begriff hineinbauen muss und auch darf, verantworten muss ihn ja dann die Obrigkeit. Ich habe zu gehorchen, auch dieses gehört in meinem Ermessen nach dazu. לעומת זאת יכול אני להכליל ולשזר לתוך המושג הזה את מושג הציות לרשות, ואני חייב לעשות זאת, ואז תהיה הרשות האחראית למעשים. אני יכול לעשות זאת ואני חייב לעשות זאת. Wollen Sie damit sagen, dass blindes Befolgen von Befehlen der Obrigkeit die Verwirklichung des Kantschen kategorischen Imperativs bedeutet? תרצה לומר בזאת כי אתה ממלא את הצו המוחלט של קאנט תוך ציות עיוור לפקודות הרשות? Man hat eigentlich seit Aufstellung des Kantschen Imperativs nie eine solche destruktive und noch nie dagewesene Anordnung seitens eines Staatsoberhauptes gefunden. Und deswegen ist das neu gewesen und deswegen hat man keine Vergleichsmöglichkeiten und kann sich eben keinen Begriff machen. Es war Krieg, ich hatte nur eines zu tun, ich hatte zu gehorchen, denn ändern konnte ich nichts. Und so habe ich eben mein Leben, so gut es ging, in den Dienst, möchte ich mal sagen, dieser Kantschen Forderung gestellt. Und ich sagte schon, dass das Grundsätzliche daran mussten ja andere verantworten. Ich hatte als kleiner Befehlsempfänger zu gehorchen gehabt, konnte ja dem nicht ausweichen.
מאז ניסוח הצו המוחלט של קאנט עוד לא נמצאה הוראה כזאת מטעם ראש מדינה שתהא הרסנית כפי שזאת הייתה, ועל כן היה זה דבר חדש ולא היה כל מושג שיקדם לכך. הימים היו ימי מלחמה, עליי היה לציית, לא יכולתי לשנות, ולכן יכולתי רק להעמיד את חיי כמה שאפשר היה לי לשירותו של הצו הזה. באחריות היו צריכים לשאת האחראים לכך, אני הייתי רק מקבל פקודות קטן ולא יכולתי לשאת באחריות. Sehen Sie, ich hatte den ersten Teil Ihrer Antwort so verstanden, dass Sie sagen wollten, diese Jahre, wo Sie ein blinder Befehlsempfänger waren, die fallen raus aus dem Leben entsprechend dem kategorischen Imperativ. Und da wollte ich Sie fragen, von wann bis wann hat das gedauert? Aber dann haben Sie was dazugefügt, das hat die ganze Sache wieder geändert. Jetzt weiß ich nicht, was Ihre endgültige Stellungnahme dazu ist. את החלק הראשון בתשובתך הבינותי כך, שאותם השנים אשר בהם היית מקבל פקודות חורגות ונופלות, יוצאות מן הכלל הזה, כלל הצו המוחלט הקנטיאני לא יחול עליהם. זאת הבינותי, אבל אחר כך הוספת דבר מה, והתוספת הזאת משנה את התשובה מן הקצה אל הקצה. רציתי לשאול אותך קודם, ממתי עד מתי חלה התקופה הזאת שלא חל הצו הקנטיאני, אלא שעכשיו אינני מבין כלל את התשובה. Es kann nicht im Sinne der Kantschen Forderung liegen, Menschen gewaltsam zu töten, weil es an sich nichts Gottgewolltes ist. לא יכול זה להיות במסגרת הצו המוחלט הקנטיאני להמית אנשים בכוח הזרוע, כי לא רצון האלוהים הוא זה. Das heißt, es gab eine Zeit, wo Sie nicht nach dem kategorischen Imperativ gelebt haben. זאת אומרת שהייתה תקופה שלא חיית לפי הצו הקנטיאני המוחלט. Nicht leben konnte, weil ich durch höhere Gewalten nicht in der Lage war, danach zu leben. לא יכולתי לחיות על פיו, כי כוח עליון לא נתן לי אפשרות לחיות על פיו. Von wann bis wann war das? ממתי עד מתי היה זה? Das war streng genommen ab dem Augenblick, ab dem ich gegen mein Wollen und gegen meinen Willen nach Berlin versetzt worden bin. זה היה, אם לומר זאת בשורת הדין, מן הרגע אשר בו הועברתי נגד רצוני ונגד שאיפתי לברלין. Bis wann? ועד מתי? Bis zum Schluss. עד לסוף. Und das war Ihnen während dieser Zeit klar. וזה היה ברור לך כל אותה עת. Es war mir Sie klar, während dieser Zeit nicht nach dem kategorischen Imperativ leben konnten, obwohl Sie an sich Ihr Leben eingerichtet hatten, wohl danach zu leben. ich habe כי לא während dieser יכולת Zeit לחיות באותה תקופה לפי הצו המוחלט של קאנט, אף על פי שרצית להסדיר חייך לפיו. Ich habe während dieser Zeit die Kantsche Kritik der praktischen Vernunft gelesen. במשך אותה תקופה קראתי את ספרו של קאנט, ביקורת התבונה הטהורה. Zum ersten Mal, damals. Ersten Mal, jawohl. Der praktischen. Damals zum ersten Mal. Jawohl. Sodass Sie damals also erst den Begriff des kategorischen Imperativs kennengelernt haben. זאת אומרת שאז בכלל נודע לך לראשונה המושג הצו הקנטיאני המוחלט. Den kannte ich schon vorher, aber ich habe mich nicht so beschäftigt gehabt damit, sondern der kategorische Imperativ war kurz abgetan mit den Worten getreu nach dem Gesetz, gehorsam, selber ein ordentliches Leben führen, nicht mit den Gesetzen in Konflikt kommen. Diese, ich möchte mal sagen, den kategorischen Imperativ für den Hausgebrauch eines kleinen Mannes. Nun hatte ich לא, אני הכרתי אותו כבר קודם לכן, אבל בצורה מסוכמת, אפשר אולי לסכמו במילים הפשוטות, להיות נאמן לחוקים, להיות אדם ממושמע, לחיות חיים מסודרים, לא לבוא בהתנגשות עם החוקים, זה אולי לשימושו הביתי של האדם הקטן. Woher hatten Sie diese Definition des kategorischen Imperativs für den kleinen Mann her? מניין נבעה הגדרה זו של הצו
הצו המוחלט הקנטיאני לשימושו של האדם הקטן. Haben Sie nachher, als Sie Kant gelesen haben, gefunden, dass das seiner Definition entspricht? האם מצאת לאחר מכן כשקראת את ספרו של קאנט במקורו כי הדברים באמת מתאימים להגדרתו שלו? Nein, das habe ich empfunden schon vorher, weil die ganze Materie Kant für einen Menschen wie mich nicht im vollen Umfang verständlich ist, sondern ich von diesen Angelegenheiten eben nur das für mich nahm, was ich verstehen konnte und was mein Vorstellungsvermögen irgendwie erfassen konnte. לא, כבר לפני כן הכרתי זאת כי חומר כזה כמו של קאנט איננו מובן לאדם כמוני, ואדם כמוני עם אפשרות ההבנה שלי יוכל לקחת מקאנט רק את הדברים אשר נכנסים לתחום דמיונו והבנתו. Also verstehe ich, dass Sie den echten Begriff kennengelernt haben zu der Zeit, als Sie mit Judendeportation beschäftigt waren. מבין אני אם כן שאת המושג הנכון הכרת בתקופה אשר בה עסקת בגירוש יהודים. Ob es der echte und umfassende Begriff ist in der kategorischen Forderung, und das vermag ich selbst heute noch nicht zu erfassen. Ich habe aber eines erfasst, dass eine solche Befehlsgebung seitens eines Staatsoberhauptes nicht im Sinne einer göttlichen Ordnung liegen kann. Aber ich habe jetzt nun versucht, hier für mich persönlich ins Reine zu kommen und habe gesehen, dass ich nichts ändern kann und nichts machen kann. במובן נכון וכולל לא הבינותי אותו עד היום אינני תופס את המושג הזה. אולם הבינותי כי מתן פקודות כזה מטעם ראש מדינה איננו יכול להתאים לסדר האלוהי, אבל ניסיתי להבין את הדברים לאשורם לגבי עצמי. Aber was mich jetzt mehr interessiert ist, ob Sie damals in den Jahren, als Sie nach Berlin kamen, gegen Ihren Willen, wie Sie sagen, bis zum Jahr 1945, ob Ihnen in der Zeit bewusst war oder bewusst wurde oder wann es Ihnen bewusst wurde, dass Sie nicht nach dem kategorischen Imperativ von Kant leben. מה שמעניין אותי אתה זה לדעת אם באותן השנים שמאז צווית לעבור לברלין בעד 1945, אם היה ידוע לך, אם הייתה זה בתודעתך, אם הגיע זה לתודעתך ומתי הגיע זה לתודעתך, שאינך חי בהתאם לצו המוחלט של קאנט. Das ist mir zum ersten Mal bewusst geworden in Kulm. Aber es wäre nicht richtig, wenn ich sagen würde, mir ist es bewusst geworden, dass ich nicht nach dieser Kantschen Forderung lebe, sondern ich habe mir gesagt, ich kann nicht danach leben zurzeit, obwohl ich gerne möchte. בפעם הראשונה בא הדבר לתודעתי כשהייתי בקולם, אך לא יהיה נכון אם אומר שאז בא לתודעתי שאינני חי לפי הצו המוחלט של קאנט, אלא שאמרתי בליבי שאינני יכול לחיות לפי צו זה אף על פי שרוצה אני. Und diese Erkenntnis blieb Ihnen bis zum Schluss. בתודעה הזאת הייתה נחלתך עד לסוף. Bis Ende 44. עד לסוף 44 נאמר. Nicht jeden Tag gegenwärtig, לא בכל יום ביום. Aber immer wenn sich das überlegt. Sondern ich habe die Angewohnheit, wenn ich unterwegs bin, nicht viel zu sprechen, sondern zu sinnieren. Gut, immer wenn Sie sich das überlegt haben, dann ist es Ihnen klar geworden. כשחשבת על כך, אז היה לך דבר ברור. יש לי ההרגל לחשוב ולהרהר בדברים כשאני נמצא בדרכים. Und das waren letzten Endes auch die unmittelbaren Anlässe meiner jeweiligen Vorsprachen bei Müller. ואלה היו גם בסופו של דבר הגורמים המיידיים לכך שהופעתי מפעם לפעם אצל מולר וביקשתי מה שביקשתי. Jetzt wollen wir etwas zu Zahlen übergehen. עכשיו נעבור מעט למספרים. Sagen Sie mir, wer das geschrieben hat. Traf aber in Shalosh 6. אמור לי בבקשה מי כתב. מתי כתבת זאת?
Das weiß ich nicht, darf ich mal nachsehen? Ja, ja. זאת אינני יודע, יותר לי להציץ בכך במסמך? Das muss ich in Israel geschrieben haben. זאת כתבתי מן הסתם בישראל, אין אפשרות אחרת. Wollen Sie es bitte mal vorlesen? תרצה לקרוא זאת באוזני בית המשפט. Um diese Zeit sagte ich zu meinem mir unterstellten Führer, Augenblick. Was heißt um diese Zeit? מה זאת אומרת? Wovon ist die Rede? das ist zur Zeit des Zusammenbruchs gewesen. בשעה הזאת אמרתי לפקודים שלי, שאלת השופט, מה זאת אומרת בזמן הזה? תשובת הנאשם זה בשעת ההתמוטטות. Bitte weiter. נא להמשיך. Zu meinen mir unterstellten Führern, die trübselig und niedergeschlagen herumdösten, dass der Krieg nunmehr meiner Meinung nach endgültig verloren ist und es nichts mehr zu retten gibt. Ich selbst freute mich auf den Kampf um Berlin. Ich kannte mein zum Teil listig angelegtes Verteidigungssystem und für mich gab es nichts anderes mehr auf der Welt, das mein Interesse fand, als bis zum Letzten zu kämpfen und nur darauf bedacht zu sein, bei diesem Kampf den Tod zu finden. Millionen deutscher Frauen, Kinder und Greise, Millionen Soldaten sind in diesem Kriege geblieben. Millionen Feinde haben 5 Jahre Deutschland angerannt, Millionen Feinde sind ebenfalls geblieben. Und ich schätze, 5 Millionen Juden hat der Krieg gekostet. Nun ist alles aus, das Reich verloren, und wenn es nun zu Ende gehen soll, dann springe auch ich in die Grube im Hinblick auf die mir, ein Klammersatz, im Hinblick auf die mir lächerliche Falschpapieraktion. Das andere gehört nicht dazu. Das andere gehört nicht dazu. תרגום המובא. בתקופה הזאת אמרתי לאנשים אשר הייתי ממונה עליהם ואשר ישבו להם מדוכאים ובמצב רוח רע ביותר, כי לפי דעתי כבר הפסדנו במלחמה הסופית ואין עוד מה להציל. אני עצמי שמחתי וששתי לקראת הקרב על ברלין, כי ידעתי את רשת הביצורים ההגנתיים שלי אשר הותקנו בצורה ערמומית בחלקם, ולגבי ידידי לא היה עוד כל דבר אחר בעולם אשר יהיה לי עניין בו, אלא ללחום עד לסוף ולדאוג לכך שאפול ואמצא את מותי בקרב זה. מיליוני גרמנים, נשים, ילדים וזקנים, מיליוני חיילים נהרגו במלחמה הזאת. מיליוני אויבים הסתערו במשך 5 שנים על גרמניה. מיליוני אויבים נהרגו אף הם, ואני עומד כי 5 מיליון יהודים נהרגו במלחמה. עתה נגמר הכל, הממלכה נהרסה, ואם צפוי עתה הסוף, אז אקפוץ אף אני בשמחה אל תוך הבור. בסוגריים, זה לאור המבצע להשגת תעודות מזויפות אשר נראה לי כמגוחך. השאר איננו נוגע לפרשה הזאת. Ist das richtig, wenn ich annehme, dass Sie das geschrieben haben
bevor Sie über dieses selbe Thema dem Hauptmann Less eine Aussage gemacht haben und dass Sie sich diese Aufzeichnung gemacht haben im Hinblick auf das, was Sie in Ihrer polizeilichen Vernehmung sagen würden. האם זה נכון אם אני מניח שאמרת את הדברים האלה עוד לפני שנשאלת על הפרשה הזאת מפיו של הפקד לס ובתור הכנה לקראת חקירתך בעניין זה במשטרה? Wenn Sie wollen, gebe ich Ihnen das zu vergleichen, wie es in der Vernehmung steht. Wenn Sie wollen. Ich habe das hier geschrieben, so wie ich mir das damals 1945 gedacht habe. אם אתה רוצה, עוד תן לך את המקום ההוא להשוואה, אם אתה רוצה להשוות תשובת הנאשם. לא, אני כתבתי זאת כך כפי שחשבתי את הדברים בליבי אז ב-1945. Auch wie Sie 1945 gesagt haben. גם כפי שאמרת אז ב-1945? Wie ich 1945 gesagt habe. כפי שאמרתי ב-1945. כפי שאמרת. Noch was anderes zeigen, was Sie geschrieben haben. אז אני רוצה להראות לך משהו אחר שכתבת. Das sind hier das untere, was hier angestrichen ist. Hier unten. זה כאן למטה, מה שצוין. זה כן בחזרה. דף 44. זה תף 44, עמוד 118. קח את זה בחזרה, את הקודם. Das dürfte stimmen. Augenblick, haben Sie das gelesen? Ich habe es gelesen, ja. אני Lesen Sie es מניח bitte שזה vor. נכון. רגע אחד, אתה קראת Lesen את זה? Sie כן, bitte. קראתי את זה. Lesen Sie es bitte vor, diesen Passus. קרא נא בקול רם את הקטע הזה. So viel ich mich noch erinnern kann, kam damals Chorherr auf eine Gesamtzahl von etwa 5 Millionen Juden, die sich aus Abwanderung, natürlicher Verminderung, KL-Insassen, Ghetto-Insassen und Getöteter zusammensetzte. עד כמה שאני יודע, הגיע אז קורהר למספר כולל של 5 מיליון יהודים. מספר זה היה מורכב ממספרי ההמעטה הטבעית, יושבי מחנות ריכוז, יושבי גטו, שם למטה. ומומתים. Chorherr war der Statistiker, der seinen Bericht gemacht hat, wann? קורהר היה הסטטיסטיקאי, הוא מסר את הדין וחשבון שלו מתי? הוא ערך את הדין וחשבון שלו מתי? Ende 1942, Wende 43, glaube ich, war es. בסוף 1942, בשלהי השנה לקראת 1943, נדמה לי שזה היה אז. Und er kam zu dieser Zahl damals. והוא הגיע אז למספר הזה. Das ist eine approximative Zahl, die ich fingerspitzengefühlgemäßig damals angenommen habe beim Verhör. Ich weiß selbst jetzt im Augenblick nicht, ob sie richtig ist oder nicht. זה מספר בקירוב אשר הנחתי אותו אז בשעת החקירה לפי ההרגשה שבקצה אצבעותיי. עד היום אינני יודע, אף עתה אינני יודע אם זה מספר מדויק או נכון. Nicht beim Verhör, das sind Ihre Memoiren.
oder Memoiren, ja. Ich meine, die ganze Zeit, bevor ich überhaupt Dokumente lesen konnte. Ich habe den Chorherrbericht. Ich weiß nicht mal, ob ich in meinen Akten habe. Ich kann es nicht genau sagen. אלה הם הזיכרונות, אלה לא החקירה. כן, אלה הזיכרונות, אבל בכל אופן אלה מהדברים אשר כתבתי לפני שהייתה לי גישה למסמכים. אינני יודע אפילו אם אתה נמצא דין וחשבון כהר באינטיקאי. Aber mir ist sowas in Erinnerung, als ob die Gesamtziffer 5 Millionen betragen würde. אבל משהו יש בזיכרוני, ונדמה לי שהמספר הכולל מגיע ל5 מיליון. אנחנו נפסיק עכשיו, הישיבה הבאה מחר בבוקר בשעה 8:30, ותימשך חקירת הנאשם על ידי השופטים, ואחר כך נוכל להתחיל בהגשת עדויות ההגנה שנגבו בחוץ לארץ. אני מקווה שגם נסיים את זה מחר. This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt was over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page-one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. Adolf Eichmann, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.